No faillé kurot dóri mosóidot aní faribá né incáallah? Théng sai dóri óile aní faribá né incáallah? Allah bekkúnoré kobul gorí louk, amin hoó. Boiyó. Kiyá? Gat di cúndor daháito hoiyé dé haré? Zamairé. Ibá daháito saádde haré? Bairor gúnoré. Gom né hóraf? No matilé, gom né hóraf? Allar nobiye formadde, musolmanor jamaat ól, honó uggwá maiyafuaye zodi cúndor cándor góror maze zeddúr asé eddúr gat diyóre zodi honó uggwá maiyafuaye nizor cámire zodi kúci gorí faijjé dé óile, eén hoódde óile Allah dile añár maiyafua zibá asé, fua tinnúa óiye keén óiye, aziya lamai ainné fán lager, eén hoi zodi kúci óiye dé óile, Allar nobi formadde sódkar sóab faibó bóle. Añáráre cúzuk diyé dé. Bangla bácar maze hoó zawa, Allah bóle sár de dé, séri de na. Allah cúzuk de dé, sári no de. Ek din no ek din Allah rosí than dibó. Allah hámaha ek din no ek din ki dibó? Rosí than dibó. Ei hísafe rosír buna dhoóñr diri kúli diyé deri. Eéne rosí loi íkka zaigói faraman laadde asá, zeéñtte rosí céc óibo, éeñtte hámaha than foribó. Éi dinot fa zaibó de Allah than der né náki no der. Allah pak forwardigare alome añára fottek zonoré buzí buzí amol gorí faribálla toufik dan gorouk, boro gorí hoi amin. Allattún kudurot asé, pawar asé. Allah pak forwardigare alome formadde, "إن الله على كل شيء قدير." Allah somosto jinícor uore bóle kudurot rakóinna, kefasiti, pawar, cókti Allattún asé. Tobe Allah thaim mozin daháibo de. Duniyair maze ze somosto manúic ókkole guná gore, zená goredde somot, zená goróinna maiyafua, zená goredde morotfua, tará dunízone ze somot zená gorer, é somot maze tákor obostár maze Allah raái no fare? No matiló ká? Allah raái félai no fare? Ítara tákoi táikke de zená goredde ya, suru gorí zená goredde. E zená goredde somot maze tákoi táikke de ya, ítarare tákottú loitto no di no fare? Allaye sailé fare, huzure eçe tuli aiyó. Siyarot aiyó na, tuñí nise kiyá? Imam sáb siyarot aiyó goi. Siyarot aiyó goi. Keén hoitó sailam de bái? Mara lara sara hom goijjó. Allah sailé bekkín fare. Kudurot asé de yián ar ekkán proman. Allah pak forwardigare alome Suraye Kahf hoiyóre uggwá sura nazil goijjé, zibá 15 farar maze asé. Allah keéngorí kudurot raké de, Allah añáráre duniyaittún entekal gorí abar ziyata goríbo de, endilla ekkán proman Allar cókti asé de yián daháiye Suraye Kahfor maze. Añára zetará duniyair maze ya bocobac gorír, duniyait honókkiya tái faribó né? Mata foribó, tái faribó né? Mori zagói foribó. Abar mori baade Allah hámaha no tulibó? Tulibó de yiánottú cóndo nái, moribó de yiánottú cóndo nái. Moribó hámaha. Abar hotukkúnot moribó de yiánor honó sikriti asé né? No matiló ki asé? Tóile hotukkúnot moribó de yiáne hoói no fare. Allah mari baade abar tuli fare de endilla ekkán proman Suraye Kahfor maze dedde. Allah pak forwardigare alome Suraye Kahfor maze gótna yiánoré boyan gorér. Yar agor zomanar maze, ó Allar naformani goródde báiyain, Allah hondilla kudurot wala soóya, tuáñre sailé ek din no ek din Allah than dit fare, úñciyar táikko. Allah keén kudurot wala soón. Allah pak forwardigare alom e óite bout zomana age Allah Kuranor maze boyan gorédde, Ekkán zaga, ze zagagánor nam cóhore Afsus. Íba zaga yíanor maze uggúa badcá accíl. Zibár nam accíl de Dokiyanus. Zibár nam ki nam bola bái? Dhoóñr gorí mató na, ki nam? Dokiyanus. E Dokiyanus badcá íbaye elakar maze eén zulúm cúru gorí diyé de, ze zulúmor maiddóme manúic ókkol sói no fariyóre entecár ówa cúru gorílo. Zagattún lori za cúru gorílo. Allah pak Porwardegar alom e Dokiyanus ibáre cíkka dibar thaim aiccé, ze honó elakar maze zuan báiyain zodi ettefak ódde óile zaga yíanor maze kamiyab óit fare. Zemon Bangladecór maze zuan báiyain ettefak óiye, zuan báiyaindor ettefakor maiddóme Bangladec ek dóronor azad óiye né náki noóiye? Tóile e elakar maze zuan báiyain zetará asé, tará Dokiyanusor naformani, Allattún córai felaitó saádde, cirikor dawot dedde, yián nanor mukálofoti gorá cúru gorílo. Allah pak Porwardegar alome Suraye Kaháfor galeban 9 nombor ayator maze formadde, أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. Allah formadde, ó duniyair manúic ókkol, gom gorí fúni raiban, aññí Allattún kudurot asé dé, aññí Allaye fottekkán jinícoré aññí Allah solai loi zai fari dé, endilla ekkán pawar tuáñráre duniyait táka obostár maze aññí dahái di zar, gom gorí sobok hásel goríba. Hone hoódde bái? Allah formadde, aññí ze duniyait táka obostár maze tuáñrár sogór uore tuáñrár baf ókkol mari felar, tuáñrár dada ókkol mari felar, tuáñrár endilla attiyo sozon ókkol mari felar. Ítara moronor baade abar ítarare duniyair maze onor ki hoóde, duniya yián fana goronor baade tarare ze abar aññí tuliyum, yiánor maze honó sondo nái. Yiánot honó ki nái? Sondo nái. Zemon ekkán proman dedde Allah. E cóhore Afsus hoódde zaga yiánor maze bóle, Dokiyanus hoódde badcá íbaye bóle beggúnore mucrik banaibálla bóliyore cesta gorír. Elakar zuan báiyain ókkole bóle, Kuranor maze Allah formadde, éçe bútottún baáze kiyá hoódde manúic accíl de sair zon, sair nombor gó óilde kuñir bóla bái. Tinnúa manúic, sair nombor gó kuñir. Ar baáze kiyá dárana gorédde manúic accíl de fañs zon, sói nomboror gó kuñir bóla bái. Ar baáze kiyá hoódde manúic accíl de sát zon, sát nomboror gó óilde, ancto nomboror gó óilde kuñir bóla bái. Tar mani Allah formadde galeban houwa juan accíl de, yián añáttun zana asé, tuáñra yián loiyóre thanathanai no diba. Bahár surot, sátta foijjonto nojuwan ókkole bóle Dokiyanus badcár mucrik bointo hoódde dawotottún inkar gorí felailo. Hozon? Sát zon. Sát zon un bóle mojlisor maze házir no óiyo. Dokiyanus badcár dawotoré bóle kobul no gorónor baade e sátta nojuwan bóle elakattún córi giyé goi. Elakattún lori zonor baade zettót maze luwai giyói de yián Dokiyanus badcáye fúnilo. Zalem badcá. E zalem badcá íbaye bóle e sátta nojuwan unore tuwa cúru gorílo. Ki goríbolla? Zulum goríbolla. Otoso ítarare Allah basaito saile Dokiyanus badcáye zulum gorí faribó né? Allah keéngoríyore kudurot gorí daháilo de, bonda ókkolore ekkán sinno dilo diya, aññí illa fari diya. Úñciyari dedde naforman ókkolore. Dokiyanus badcáye bóle tará sát zonore eén tuwa tuwa di. Iín aññí onoráre kissá hoiddé, iín Kuran Córifor maze asé, dairek ebarotot. Dokiyanus badcáye bóle tuaite tuaite sátta fua únore tuai zettót maze bair goitté sar. Elakar manúic ókkole bekkúne bóle foramorco dedde, tuáñra zaiyóre Dokiyanus badcár loi dahá goró goi, ar noóile tuáñrar uore mosibot ait fare. Eén hoiyé de bóle tará sáto zon Dokiyanus badcár loi zaiyóre dahá gorílo. Kiyá? Lof faile cross fire dibo de. Dokiyanus badcár loi zettót maze dahá gorílo, etukkúnot maze Dokiyanus badcáye hoódde, tuáñrare uggúa opcon diya gilo, tuáñrare uggúa cúzuk diya gilo. Etodin foijjonto cómo diya gilo, etodinor bútore zodi tuáñra mani aiyó de óile tuáñralla bála, ar noóile tuáñrar dhíkka noujuwanore bekkúnor muúntun kotol gora zaibo. Kothin óilde na hotá yá? Sát zon noujuwan úne bóle Allah pak Forwardegar Alamor hañsé fana mager, Malik, añára to tuáñre mani de Allah. Ó Allah, Dokiyanus badcár cirikor dawotore inkaijjí de yíanolla bóle añárare kotol goríbo hoódde. Ó Allah, Dokiyanus badcáre banoinná yó tuñí, Allah, añárare banoinná yó tuñí, Allah, duniya banoinná tuñí, bekkín banoinná tuñí. Allah, tuáñr ebadot gorídde yíanolla zodi kotol gorédde óile, ó Allah, tor zimmadari, añárare basai luwa foribó. Añárare ki luwa foribó? Basai luwa foribó. Hara hoódde? Ó Allah, tuáñr ebadot gorónor harone zodi kotol há foredde óile, ó Allah, tui añárare basai lobi de yíanor maze añára bekkúne biccác gorí. Ó Allah, Dokiyanus badcár zulumottún tui añárare basai lobi bóli hoi. Zettót maze bóle Allar hañsé dua gorílo, etukkúnot maze Allah tarár nolojor maze, tarár demakor maze ekkán hotá dhukai dilo. Ki dhukai diye? E cóhore Afsus ziyán zaga hoilam, yíanor elakar maze bóle dhákottún uggúa boro dóronor fahár accíl, faháror maze zaiyóre dhuikke goi. Faháror maze zaiyóre saádde bóle, uggúa bóle gara lof fai, gara ibár maze sáto zon dhuki giyé goi. Hoçé dhuikke de? Faháror bútore, faháror maze gara uggúar bútore dhuikke goi de. Elakattún neeli zargói de cómot maze bóle, musolmanor jamaat ól, fuañti fuañti bóle kuñir uggúa yó fisali za cúru gorílo. Ó Arkanor báiyain, onorattún monot asé né ze cómot maze Arkanottún añára hijorot gorí aiyídde cómot maze wa? Onora hál farai aibar cómot maze, góror maze zibá kutta accíl, kutta yó fise fise accíl né hoó sai? Kutta fisali zaccíl né? E kutta uggúa bóle fise fise za cúru gorílo. Kutta yó bóle fise fise zaiyóre gara ibár maze dhukonor baade musolmanor jamaat ól, tará sáto zonore bóle Allah pak Forwardegare Alom eén gumani dilo de, eén gumwala banai dilo de, ekku gumor maze bóle onor 309 bosór foijjonto gumor maze Allah rakí di felailo. Ho bosór? 309 bosór. Allahu Akbar. Musolmanor jamaat ól, ó elakar báiyain, Dokiyanus badcáye cirikolla bóli dawot dedde cómot maze mukabala goróinna murubbi ókkol accíl de no, mukabala goróinna beçiyain accíl de no, mukabala goróinna hontar accíl de hoi faro né? Onorár moto noujuwan ókkol zetará azan dile duanor maze boi tái táiyore sokka kelo de báiyain. Ó juan báiyain ókkol, tuáñrar moto juan ókkol, ze cómot maze azan de, cómot maze sókkat boitá de, cómot manúic ókkol, juan ókkol zetará asó, tas kéla de báiyain zetará asó, azan diyóre azanor awaz solodde cómot maze mobail sodde báiyain ókkol, onorar moto nojuwani dokiyanus badcár loi mukabela cúru gorí lo. Ítara hoddé añára mani faittám no. Añára moille moijjum de, kotol goille goríbo de. En hoi hoçé dhúikke de bái? Gañr uggwar maze dhúikke diya. Allah formadde, nobire hoódde ri, أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. Ó nobi, tuñí gom gorí hiyal gorí só, ó ashabe kahf zetará accíl, yáni sátta nojuwan zetará asé wa, tará uggwá gañr maze dhúkonor baade musolmanor jamaat ól 309 bosór foijjonto ze Allah gúmor maze raikílo, kuñr zuwa zibá accíl íba bóle musolmanor jamaat ól gañti íbar muúntun bóle engorí muúmor théng diniyan bicái di gúmor maze fori táikkil. Elakar manúic ókkol zodi gañti íbar hañsé zadde óile, kuñr íbare bóle endilla muámoikká gorí théng diniyan engorí di táikke de, táikke de óile manúic ókkol dhoraiyóre dháke no zaito. Allah bóle gúmor maze en sistem gorí raikílo de, uggwá manúic zodi lagatar 4-5 din meçir maze neçi tákde óile, meçiye dóri felaibó de tollai, Allah bóle manúic únore en sistem gorí raikké de, ek din ba dui din baade bóle aste aste endilla dhákore faldhai di felaito. Dhák faldhai dito engorí engorí. En engorí gorí ho bosór raikké de? 309 bosór, ekku gúmor maze. Musolmanor jamaat ól, e sátta nojuwan 309 bosór foijjonto gúm zonor baade zettót maze tan failo. Ére bútottún bóle ekzone fusár gorédde, "Ó bái, añára hottún gúm giyí hoó sai?" Ekzone hoódde, "Añára ek din gúm giyí de falla." Ar ekzone hoódde, "Añára ek dinottún adá din gúm giyí de falla." Hoçé 9 bosór? 309 bosór baade hoódde, ekzone hoódde, "Añára ek din gúm giyí de falla." Ar ekzone hoódde, "Añára adá din gúm giyí de falla." Subhanallah, hoó no bái? Tela sinta gorí só sai. Musolmanor jamaat ól, koboror maze ho házar bosór? No matilo ká? 40,000 bosór foijjonto añárare Allah koboror maze kibábe raikbó? En hoiyóre hodunottún, hodunottún mone mone sual aiyér de, ó báiyain, koboror maze dhúkonor baade Allah 40,000 bosór foijjonto tuñí zodi nekkar ói de óile, endilla gúmor maze felai dibo de, gúmottún uçíba de cómot maze, zettót maze bóle Allah kiyamotor math kayem goríbo, etukkúnor maze koborottún ze cómot maze manúic ókkol uçíbo de wa, e cómot onor nekkar manúic ókkole hoibo de bóle, 40,000 bosór foijjonto no, gúm udda no fura, toratori kiyólla tuli dila? Cántit táibo diya. Allah buzáito sádde ashabe kahaf, Dokiyanus badcár cómot maze, cóore afsusor maze sátta nojuwanore añí zendilla gorí railam, 309 bosór baade gúmottún uçíyore añára adá din gúm giyí de falla en hoi zeén dárana gorílo. Allah formadde, tuáñrare yó duniyair maze añí raká obostár maze, entekalor baade koboror maze yó e sisteme rakí fari de íba óilde añí. Íba hon bóle? Añí, íba ere Allah. Allah fare. قادر قدرت داری بر کمال، أنت ربي أنت حسبي ذو الجلال. قادر قدرت داری ہر چه خواهی کنی، مردہ را پر جان بخشی، زندہ را بے جان کنی. Allah fare né náki no fare? Allah becók fare. 309 bosór baade zettót maze gúmottún tan faiyé bóle bái, Allah Kuranot esposto bábe hoódde. Ére bútottún bóle só zone mocuwara dedde, añárattún to kessú hána finar dorkar asé. Kiyór dorkar asé bóle? Hána finar dorkar asé, búk laiggé de tumbá diya. Iín asolor maze Allar kéla uwá. 300 bosór fán búk no lager. Búka tíka gúmottú tán fai felaiyé de, en no. Ibá Allah tán fai diyé, etodin baade, 300 bosór baade búk aní diyé bóle Allah. Búk zettót maze ailó, ónor sát zonor bútottún só zone mocuwara dedde bóle, añárar bútottún ekzone toratori bazarot zo. Hoçé zaito bóle? Bazarot. Bazarot zai bóle tará thiañ hoçé faibo? Hoóde asole maze 309 bosór age bóle, ze zagar maze musolmanor jomaat ól, tará ze cóhor Assusor maze zibon haçail, e cómor bóle tarattún kessú thiañ accíl. Kessú ki accíl bóle? Thiañ accíl. Hoçé no bosór age? 309 bosór age. 309 bosór agor thiañ ín yá solibó na? No matiló ká? Ítara yá neillé diya solibó ni nar? Ó, zibáre bóle zimmadari dilo, íbaye bóle musolmanor jomaat ól thiañ gún loiyóre bazaror maze giyé de cómor maze. Allahu Akbar, manúic ókkolor hañsé zettót maze giló, bazaror maze dekédde bóle duandar agor dhoilla nái, oinno dhoilla ói giyé goi. Sáte sáte bóle elakar golti ókkol aró dhoilla ói giyé goi. Age accíl de rasta ek dhoilla, ehón rasta ói giyé goi de aró dhoilla. Ín bekkín dekónor baade musolmanor jomaat ól manúic íba bóle ekka ekka toroddudor maze fori giyé goi, ekka ekka bóle ónor ocántir maze foronor baade thiañ ziín loi giyél bóle ín loiyóre zettót maze duanot gorílo, etúnor maze bóle duainna sogóre dhoóñr gorí felailo. Kiyá? Ín ho bosór agor thiañ? 309 bosór agor thiañ zettót maze diyé bóle, etukkúnor maze duainnaye bóle muk uzu saiyóre hoódde, tuñí hoçiyar manúic, etodin baade thiañ ún hondilla anila? Góror maze tuáñr addada boddada zetará accíl, ítara góror maze hefazot gorí raikkíl de cómor maze honnán di honó dhebalor tola táigil goi de né, honnán di faiyó de hon sai, thiañ ín to ehónor zomanar maze solodde óile, ehónor baade caiye tuáñre dóri ziyól di felaibó. Eén zettót hoiyé, uibáttu ehsas óiye, honnáttu bazar goittó giyé de íbattu ehsas óiye, zana óiye. Ó mare, ín to thiañ beci agor bóli hoór, tar mani tóile añára adá din gúm giyé de no. Subhánallah hoó na bái. Yían tóile diya. Añára adá din gúm giyé de no, añára ek din gúm giyé de no, beci din gúm giyé falla. Eén hoiyóre zettót maze zana óilo, duainnaye hoódde ín óilde óite 309 bosór agor thiañ, ín loiyóre tuáñre dóri felaibó. Eén hoiyé mottor bóle, tarfore yó elakar duainnaye bóle tarár uore rahám háiyóre kessú jiníc ata gorílo. Thiañ loiyó de no, kessú diyé wa. Tobe hotágan bazaror maze prokac ói giyé goi. Añára Rohingyar dhikká eri, kessúkan faile thaniyóre lamba gorí félai diba, endilla eri wa. Beçi aindór isteconor dhikká eri wa. Musolmanor jomaat ól, faikor maze giyé de óile maiyafuain ókkole ekká goríyóre ekkán jiníc faiyé de óile yíanoré thaniyóre ekebare rediyottún céña goijjé fán gorí hoó na náki no hoó bái? Keén? Hotá ekkán lamba goittó mone hoilé maiyafuaindóre diba. Ó mare, eén hoi hoibó de ebbe. Musolmanor jomaat ól, bazaror maze hotá yían bóle zettót maze prokac ói giyé goi. Etúnor maze bóle hotá zaite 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 MP ye fúnilo, pordán montiri fúnilo. Fúnonor baade bóle e cómor maze zibá badcá asé wa, íbaye bóle hoódde aññí manúic únore dhakir bóli hoó goi. Eén hoiyóre bóle sát zonoré badcár dorbaror maze házir gorílo. Tobe kual bála. Ki bála? Kual bála. E cómor maze zibá badcá accíl bóle, íba wa bóle beci bála badcá, musolman badcá, dindar badcá. Musolmanor jomaat ól, badcá hoódde íbattún itihas zana táibo né náki no táibo? Sammain zana táibo né náki no táibo? Tarihat ókkol zana asé de tolla bóli, hóde endilla endilla eto cót bosór age, 309 bosór age endilla ekkán gótna gótthil bóli, Dokiyanus badcár cómor maze endilla sáttuá manúic bóle nojuwan fuaré tuwai fa no za, tuwai saádde, buzí saádde, asolor maze sáttuá nojuwan ehón tuwai fa giló. Ó uníri, unún, 309 bosór agor. E badcáye bóle cúndor gorí taráre somman gorónor baade, tarálla bóli bibinno jinis ókkol bebosta gorónor baade somman gorór bóle bái kiyá? 309 bosór foijjonto zetarare uggúa garar maze Allah hefazotor maze raikílo, zetarare Allah uggúa garar maze 309 bosór foijjonto honó dhakottún hoó no zafan, honó dhakottún leng no fan, honó dhakottún honókkan dhak no fore fan gorí raikké de óile manúic ún ki nekkar óibo fan lager náki bodkar óibo fan lager, hoón sai? Mato na. Nekkar óibo náki bodkar óibo? Musolmanor jamaat ól, baade cóiye hoódde bála maincór fúañti mile de óile bála bana za. Mato, bála maincór fúañti milile ki bana za? صحبت صالح تو را صالح کند، صحبت طالح تو را طالح کند. یار بد بدتر بود از مار بد، حق ذات پاک الله الصمد. یار بد بدتر بود از مار بد، حق ذات پاک الله الصمد. Musolmanor jamaat ól, bála maincór fúañti millo de óile bála boniba, háraf maincór fúañti millo de óile háraf boniba. Etolla buliyóre alem ulama zetará asé, tarár loiyóre cómoi háçaibálla cesta goríba. Alem ulamar loi millo de óile ontoto tuñí zenar maze mubtala no óiba, ontoto endilla fúañti millo de óile nomazor mosalagan tuáñttún zana táibo. Kiyá? Alem ulamar loi milile laf nai náki guná ri? No matilo ká? Alemor fúañti tuñí duñijjó de óile, ó zettót maze tuñí uzu banaitó boiba, e cómot maze uzur maze ekkán zodi búl ói táikke de óile aleme tuáñre dahái dibo. Yián búl óiye. Yián ki óiye? Búl óiye. Nomaz foribar cómot maze tuñí zodi ekkán búl gorí felaiyó de óile aleme tuáñre hoibo de yián búl óiye bái. Endilla alemore zodi tuñí sógor kunáiye soódde óile, íbar loi dháke no soódde óile, íbare zodi hanator nozore soódde óile, íbare zodi tuñí beizzoti goittó soódde óile, Allah hoódde tor kualor maze zeça foijjé de, tore Allah hoódde tore jahannamolla banailam. Honó uggúa manúic zodi alemor loi ducmoni goijjé, buzí faribá íbare Allah jahannamolla banaiyé de. Íbattú jahannamottú gúri aá foribó, jonnotot zaité deri óibo íbattú. Jahannamottú gúri aá foribó. Kiyá? Allah alemor dam ekka raikké náki beci raikké? Allah formadde, "فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون." Ó duniyar manúic ókkol, tuáñra zodi honókkan jinis no zano de óile alem ulamattún fusar goró goi, zanoinnattún fusar goró goi. Ahale zikir mane alem ulama. Hontará bái? Alem ulama. Etolla Allar nobiye formadde, hode Allah formadde Kuranor oinno uggúa ayator maze, "إنما يخشى الله من عباده العلماء." Hontará? Alem ulamaye bóle Allaré dhorare. إنما Arobi báca, Arobi byakoron mutabek جزئی نیست، اس کے علاوہ نہیں ہے، حرف حصر۔ إنما, yián hámaha óiye de, yián bade arekkán no óiye de, yián honnán? يخشى الله من عباده العلماء. Añár bonda ólor bútottún onor kamel mukammal Allaré dhoroinna óilde bóle alem ulama. Alem ulama zetará asé, ítara كما حقه, mane, zeéngorí dhora fore, eéngorí hontará dhora de, alem ulamaye dhora de. Musolmanor jamaat ól, onorattún uggúa mone mone sual, ki sual? Hóde huzur, thík asé. Alem ulamaye to Allaré beci dhora buli hoór. Alem íbattún muúntun sul kiyólla lamba hon sai? Sual gora foribó náki no foribó? No mate ká? Bout endilla alem ókkole muúntu sul raké de deikkó na? No mator ká? Dholla niki hoité? Ókkota bafor kulot boiyóre fua foribó. Íba alem buli hoór. Íba alemor dhéko mare. Muúntu sul táile eddúr naiththé caddi. No mato wa, asé né náki nái? Azan dile duanot boi táke, asé né náki nái? Asé to. Endilla alem íbayó niki beci barik? Íbayó niki beci barik? Íbayó Allaré dhoradde hoó, Allah to tóile misá hotá hoiyé malla. No buzó ká? Allah hoódde, "إنما يخشى الله من عباده العلماء." Añár bonda ólor bútottún, yáni Allar bonda ólor bútottún beci Allaré dhora de bóle alem ulama. Beci Allaré dhora de hone? Hotá gorí buzí óiya, sual íbar juab diya foredde. Allah hoódde, Allar bonda ólor bútottún beci Allaré dhoroinna hontará bóle? Alem ulama. Hóde huzur, añára elakar maze dekídde, kessú alem alem ókkol asé de muúntu sul rakí, kessú alem ókkol asé de naththi caddi, ar kessú alem ókkol asé de nomás no foriyóre boi táki, ar kessú alem ókkol asé de ar ekzonoré zulum gorí, ar kessú alem ókkol asé de endilla pawar faiyé de óile ekkuare kotol gorí félaiya. En óile kene óibo? Íbar juab, duwán juab. Ek nomboror maze Allah ze "إنما يخشى الله من عباده العلماء" hoiló. Eçé ze "إنما يخشى الله من عباده العلماء". Al ulama maze ze eggúa alif lam asé, mufassirin ekram ókkole formadde íba bóle alif lame ewaze muzaf ilai. Ewaze muzaf ilai mane fúno buzíba. Íbar tofsir endilla óibo. Hondilla, "إنما يخشى الله من عباده العلماء". Yíanttún zodi alif lam ewaze muzaf ilai ódde óile, "إنما يخشى الله من عباده علماء الدين". Allar bonda ólor bútottún zetará dini alem asé, ítara bóle Allar ek nomboror maze dhora. Dini alem zettór maze hoi félailam, buzá giyé tóile muúntu sul rakí naththi caddi de íba dini alem no. Onor azan dedde óile mosjidor maze no aiyóre duanor maze boi táke de íba dini alem no. Onor pawar faiyé de óile ar ekzonoré zulum goré de íba dini alem no. Buzá giyé tóile Allah, "إنما يخشى الله من عباده العلماء". Ze ayat hoiyé íbar maze onor din no mane de íbare no hoó, zibáye din mane íbare boyan goijjé de. Hotá gán buzá faillán né? No matiló ká? Honnúa, zibá dindar alem asé, íba eçé dhora de Allar. Íba murad. Tar mani tóile buzá giyé, alem ulamaye Allaré beci dhora buli hoiyóre musolmanor jamaat ól nomás no fori boi tái faribó né? No matiló? Alem ulamaye Allattún sartifiket faiyé buli hoi, ar ekzonoré honó zulum gorí faribó né? No matiló ká? Faribó né? Alem ulamaye Allattún sartifiket faiyé buli hoiyóre añdár guttá raitta hoinno mikká zai zena gorí faribó né? No faribó. Musolmanor jamaat ól, ók hotá hoilé bóle thok bezar, óñ dile bóle leng bezar, gorom bát dile bóle bilai bezar. Hoón hoiyé? Tinnán. Ók hotá hoilé ki bezar? Thok bezar, thokkor gorí ki ói zagói? Bezar ói zagói. Óñ dile ki bezar ói zagói? Lenge bezar ói zagói. Gorom bát dile hon bezar ói zagói? Bilai bezar ói zagói. Keno? Hóde óñ dile lenge farai no fare, tolla óñ dei no fare de lenge yó bái. Asole óñ horar de na, kite farai no fare de? Íte farai no fare de tolla. Onor gorom bát dile bilai kiyólla bezar de hoi faro né? Hóde gorom bát dile bilaiye hái no fare de tolla, gorom bát dei no fare de. Bilaiye hái no fare buli gorom bát hóraf de na naki bilaiye hái no fare de tolla hóraf de bái? Hái no fare de bái. Ó elakar manúic ókkol, gom gorí buzí raiban. Foróinna fua buli hoiyóre, íte foróinna fuar dhek mariyóre zodi muúntu sul raké de óile, hé? Foróinna fuain gom gorí hiyal gorí raiban. Ó elakar maa boinain ókkol, ó elakar murubbi ókkol, onorar hañsé añí onurut gorídde, onorar hañsé ekkán dorhásto gorídde. Onor elakar maze, onor góror maze onor fua óiyore, onor góror maze onor thiañ loi solodde fua ói baade yó, tuáñr góror maze foróinna fua zibá asé, íba tuáñr muúntun azinna binna solodde, tuáñr sokká fua íbar matár maze no forilo, fua íbaye ken mesi kathín di farilo, fua íbaye ken nemar kathín di farilo, fua íbaye ken muúntun sul rakíyore fisottún naththé caddi farilo, fua íbar gaar maze kene tuáñr muúntun tákonor obostár maze jasi gas tuli farilo, fua íba tuáñr muúntun tákonor obostár maze eto boro mobail loiyore filim kene sai farilo, tuáñr fuar gaar maze ken ful diya kurta táibo hoó sai. Begairot to tuñí na. Begairot hon? Tuñí na. Ze foróinna fuaindóre awam ókkole sainbord banaibó, ze foróinna fuain ókkolore awam ókkole muúntu meérabot tuli dibó, ze foróinna fuain ókkolore awam ókkole endilla honókkan masala no zanedde óile fusár goríbou, ze foróinna fuain ókkolore honó uggúa thiañ foicá zodi sódka gorá foredde óile dhakiyóre dibou, honó zagar maze borkotolla thiañ diya foredde óile ze fuare zaiyóre onor kuruta silai dibou, hótom fora dedde óile foróinna fuain unaiyóre Kuran foredde re bái, onor honókkan mojlis óiye de óile foóila cúruttún foróinna fuainnún hábaiyum hoiyóre hábar de. Endilla foróinna fua ibá zodi oñror endilla naththé cáddhi muúntun sul rakédde óile, jasi gat diyóre zodi bol kéladde óile, endilla elakar maze zodi nomazor obostár maze oinno mikká boi boi mobail sibedde óile, endilla foróinna fuaindóre hábonottún bare elakar maze murubbi ókkol zun asé únore onor hábor dóli nomazire hábaile beci sóab óibo. Kiyá? Te foróinna fuaindór fuar namor kolonko. No matilo ká? Ibá koumor sainbod. Koumor ki? Sainbod. Zibá foróinna fua muúntu sul rakílo, ibá tor baf asé né náki? No matilo ká? Accá, añí hoi. Ibár nam óilde talebe elom. Ibár nam ki elom? Añí hotá iín hoóide tóile añí hóraf. Añáre to maincé dei no fare. Añí hotá hoi félai di. Kiyá? Añí afóre lamba no hoiyúm, bengoré baiththá no hoiyúm, e fati no añí. Keén hoóide? Afóre lamba hoiyúm, bengoré baiththá hoiyúm de. Ókkan hoiyúm de hotá. Hoón na? Ki hoitó saiyí de? Ze fuaye foróinna fua hoór, íbar nam óilde Arabir maze hoilé talibe elom. Ki elom? Mató na, ki elom? Talibe elom. Talibul ilmi, Arabit hoilé talibul ilmi. Talibun mani dhundhne wala, talash karne wala, tuoinna. Ki oinna? Mató na, ki oinna? Tuoinna. Al ilmu mani, eri alif lam, wazi muzafilai. Talibul ilmi mani talibu ilmi din. Dini elomor tuoinna. Dini elomor ki goinna? Tuoinna. Dini elom doinna hon no hon sai? Mató na? Hon na? Dini elom boccíc gore de hone? Allah. Tar mani tóile dini elom faito mone saile hare dóra foribo? Dhoóñr gorí mató na? Eto beci gom no laibo añár waz. Talib elom ókkol mani ki hoilam? Talibul ilmi mani talibu ilmi din. Dini elomor tuoinna. Dini elomor ki goróinna? Tuoinna. Dini elom mani Kuran, dini elom mani hadis, dini elom mani Kuran hadisor mojmua. Hé? Dini elom zodi faito mone saá de óile, dini elom doinna hon hoilam? Allah. Tar mani tóile dini elom tuoinna, dini elom loibo de hattún hon sai? Allattún. Musolmanor jamaat ól, honó uggwá talibe elom zodi elom tolob goríbolla góttun neille de óile, Allah pak Porwardegare alamor nobiye formadde, "Man kharaja fi talabil ilmi fahuwa fi sabilillahi hatta yarji'a." Honó uggwá talibe elom zodi dini elom tolob goríbolla góttun bair de óile, zetún foijjonto góror maze abar firi no aiye, etún foijjonto bóle fua ibá Allar rastat. Har rastat? Allar rastar maze. Arek hadisor maze nobiye formadde, "Man mata fi sabilillahi fahuwa shahid." Honó uggwá manúic zodi Allar rastar maze mara giyé de óile, Allar nobiye formadde, manúic ibá cóhid bóle. Endilla ar uggwá hadisor maze asé de, Allar nobiye formadde, "Wa man qutila fi sabilillahi fahuwa shahid." Honó uggwá maincóre zodi Allar rastar maze kotol gora giyé de óile, Allar nobiye formadde, manúic ibáye bóle cóhid. Manúic ibáye ki? Cóhid. Ebela aiyó. Honó uggwá talibe elom góttun neille de ki elom tolob goríbolla? Dini elom tolob goríbolla. Ki elom? Dini elom tolob goríbolla neille de fua ibá madrasat mara zadde óile cóhid óibo de, yíanor maze honó sondo nai. Honó ki nai? Sondo nai. Endilla talibe elom ibáye elom tolob goríbolla, elom faibolla giyé de, Allattún elom loibolla giyé de wa. Musolmanor jamaat ól, azan dedde somot maze zodi mobail sibi sibi óre rastar maze boi táki nomaz no foredde óile, e talibe elom ibáre Allah elom dibo né hon sai? Mató na, dibo né? Musolmanor jamaat ól, ze talibe elome Neymarore folo gorí, ze talibe elome Mesire folo gorí, ze talibe elome Kiristan ókkolore folo gorí óre zodi natte sul haredde óile, ze talibe elome Mesire muhabbot gorí óre kurutar bútore otoba kurutar kúli óre zodi onor Mesir jasi findedde óile, Neymaror jasi findedde óile, Kiristanor muhabbot dilor maze dhúkedde óile, musolmanor jamaat ól, ze Allattún elom tolob gorér, íba razi óibo né náki naraz óibo? Naraz óibo. Naraz ódde óile Allah ítare elom dibo né hon sai? Ehón añárar thaimor maze fuain hára háfez ói no faredde kiyólla fare né ína? Añí jasi loi loiyóre kúli félai, kúli kúliyóre fári félai di, fura di félai di. Madrasar maze, añárar madrasattu beci fuain dé giyói. E bol kélar thaimor maze. Begairot ól. Tui elóm tolob goittó aiccós hoódde Allattú no né? Hattú tolob goittó aiccé dé? Elóm dibo dé hone? Allah elóm dibo dé. Tui Allattú elóm tolob goródde óile tor sul haça keénde loilo? Otoso Allah formadde, keén? قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. Tuáñrar bútottún zodi honókiye Allare faito mone saádde óile añár nobir etteba goró. Añár nobir etteba goijjó de óile automatically añí Allare fai zaiba. Tar mani tóile elóm faito mone hoile hare fa foribó? Allare fa foribó. Allare faibo de har etteba goríle? Nobir etteba goríle. Suloré zodi naiththé háiththé de óile nobir etteba náki nemaror etteba? Nemaror etteba goríla. Jarsi gat diyé de óile nobir etteba náki Kiristanor etteba? Kiristanor etteba. Nomazor azan diyé de óile nomaz no fori rasta gañçat aizar goi de óile onor ki hoó de Allar etteba náki cóitanor etteba? Zibáye cóitanor etteba goríbo, nobir etteba no goríbo. Zibáye endilla nemaror etteba goríbo, nobir etteba no goríbo. Zibáye Mesir etteba goríbo, nobir etteba no goríbo. Allah hoódde toré añí muhábbot no gorí. Allah zaré muhábbot no goré, íte honódin alem boni no faribó. Íte alem boni faribó na? Hotá hoódde ín guccá uçíbo onorattún. Onor fuaye muúntu sul raikké de, one no ká de éilla hoódde. Onor sókot no ká forile hoódde. Íte elóm tolob goittó giyé hoódde na? Accá, nam gorá foredde na náki ham gorá foredde? Mató na. Nam ladde na ham ladde? Ham lagedde, nam no lagedde. Náki fua uggúa moulovi sáb óiye hoiyóre 5 lak tiya loibolla lui buwai diyé de. Doca tuáñre gúradde. Tuáñre doca gúradde. Musolmanor jamator elakar maze keén hóraf somaz ói giyé hoi faro nai? Nomaz forgóic na, en hoile mottor uldha firer hoódde, tor kintu forgóic na, añáre kella hoó forer. Endilla gorí hoódde elakar maze zedún fuain ókkol asé, bekkúnore sinno gorí raiba. Añí aziya onorar bollokor maze hoi gelam, íte honódin sóiyi hafez ói no faribó, honódin sóiyi alem ói no faribó. Moulovi ói baade ekkán mosjidor maze uddá onor sóori faite kiyamot dai zaibo. Añí onorare hoi gelam aijja, monot raiban. Ze fuaye sul haça soman gorí no fare, ustador hotá no mane, ma bafor hotá no mane, murubbir hotá no mane, jarsi gattú guli no fare, mobail loi duri duri táke, nomaz no fore, sinno gorí raiban, moulovi baade ekkán moktobor sóori faite uddá kiyamot óibo ítattún. Allah añárar fuaindóre hefazot gorouk, amin hoón. Ín gar keñc ói zagói añáttu saf gorí. Gar keñc ói zagói. Khuda ki kosom, ei madrasa onor mosjidor maze boiyóre hoóidde, Allah añár zil haçi félouk. Zodi misá hotá hoi táki, madrasar maze bibinno zagattú report aiyér de, muúntu sul fuainna gorá foribó, ustad uggúa demand goijjé, kanun yián ówa foribó, agor fisor sunnot fora foribó, en hoiyá de, hoóde, eka eka muúntu sul táile osubida ki? Uggúa aleme hoóilo de. Hone hoiyé de? Uggúa aleme hoódde, e madrasar staff ólor bútottu uggúa aleme hoódde, muúntu eka eka sul táile osubida ki? Íte fanna foijjé na? No matiló ká? Íba fanna foijjé na? Íte fanna foijjé na hoiyum de, direct íte hoiyum de taré. Kiyá? Muúntu sul eka eka rakíle keén de íte fanna foijjé na? Íte boro tiañ hóssa goijjé de. Boro tiañ hóssa goijjé de íte. Fanna no fore to. Kiyá? Fanna foitté bóle muúntu sul eka eka rakíle osubida ki hoitó na? No matiló ká, hoitó na? No hoitó. Íte madrasat sóori goródde kiyólla, mane fet salaibálla, dini hédmot goródde no. Allah hefazot gorouk, amin hoón. Ki hoitó sailam de? Ó, buzáito sailam de. Alem ulama, zetará bála manúic asé, tarár fúañti táke de óile laf né náki guná re hoilam? Laf hoilam. Ó badecá, zibá dindar badecá asé wá, Dokiyanus badecár cómottún 309 bosór bade zibá boro badecá ailó, dindar badecá ailó, Allahwala badecá ailó, íbaye hoódde bóle, ze noujuwan ókkolóre 309 bosór foijjonto uggúa garar maze Kahaf hoiyóre ze gara asé wá, íbar maze Allah raikké de, e onor sátta noujuwanottún honó dhakottún ekkán dhako no fore de óile, honó dhakottún ekkán osubida no de óile, buzá giyé de Allah ítarare fosur muhábbot goré. Allah ítarare ki goré? Muhábbot goré. Allah muhábbot goré de tarár fúañti táile gom óibo náki no táile gom óibo? Táile gom óibo, etolla musolmanor jomaat ól zetará Allahwala táibo, ítara bála maincór fúañti cómoi háçaibo, onór cutka mutka zun asé, unottún dure táibo. Etolla Allar arifin ókkole hoódde, صحبت صالح تو را صالح کند، صحبت طالح تو را طالح کند. Ó báiyain, baade cé zettót maze tarare hána fina hábailó, ítara hoódde bóle, añára zaga yíanor maze táitam no, dode garar maze zaiyum boi. Eén hoiyóre bóle zettót maze garar maze dhúikke goi, mufassirine keram ókkole formadde, Allah bóle tarare bóle abar gúm niyai dilo, ekkuwar bóle tarare duniyaittún bóle Allah ibaratan wafat gorí felailo. Garar maze abar naiccé de uwá, yían entekal ói giyé goi, eén hoór baázi mufassirine keram ókkole, ar baázi mufassirine keram ókkole formadde abar bóle tarare gúmot felai di. Bahár surot musolmanor jomaat ól, Allaye 309 bosór baade gúmottún tuli fare de endilla Allattún pawar asé né náki nái hoón sai? Asé né náki nái? Asé to. Etolla Allah formadde, إن الله على كل شيء قدير. Allah bóle somosto jinisor uore kudurot rakoinna, Allattún hono jinisor homti nái. Hono jinisor ki nái? Homti nái. Hé, ebar ki hoitó saidde, yián hoitó saidde. Ó elakar báiyain, duanot boi boiyóre ze cómot maze, hanot maze earfon diyóre tuñí ze cómot maze gan fúinto laiggó. Hé, arekkán hotá yián to hoi félai. Yián ki? Neçibar cómot maze uggúa dua foré né? No matiló ká? Foré né? Dua ibá ki? اللهم باسمك أموت وأحيا. اللهم باسمك أموت وأحيا. Ai Allah, tor nam loiyóre añí mori zairgói. Tor nam loi ki zairgói? Gom gorí hotá buzíyo. Allaré hoódde, ó Allah, añí tor nam loiyóre mori zairgói. وأحيا, abar tor nam loiyóre zinda óiyum. Tar mani de ki hoódde? Mori zairgói. Ó mori zairgói hoi baade, اللهم باسمك أموت وأحيا. Ibá hoónor baade hanor maze earfon gola diyóre gan fúna cúru gorílo. Ki fúna cúru gorílo bái? Ite hoiyé de ki foilla? Añí mori zairgói. Añí ki zairgói? Ó Allah, tor nam loiyóre mori zairgói. Mori zairgói hoi baade yó gan fúni fúni gúm zodde bái. Atikka zodi ónor hañsé mout aái zargói de óile, gan fúna obostár maze morodde óile, Allar dorbaror maze tuñí zaiyóre ki juab diba hoó sai? Ki fúni fúni moijjé de? Matá na, ki fúni fúni moijjé de? Gan fúni fúni moijjé de. Ó elakar maa boinain, añí buzáito saidde yián. Ó elakar maa boinain, tuáñr zamai hoctho goríyore Cottogram ham goittó giyé de cómot maze góror maze mobail loiyóre kol goríyore alga beça uggúa aníyore añdáror maze dhúkaiyóre ratiya zena goródde cómot maze musolmanor jomaat ól, atikka zodi añár boin ibá loiyóre zena goróinna morotfua zibá asé ibá loiyóre Allah sailé zenar obostár maze mari fare né hoó sai? Fare né? Tóile moille keén óibo? Allah marer né? Marer né? Kiyá, Allah sailé mari fare né? Kudurot asé né? Ehón hoi aiccí de na? Allah formadde, إن الله على كل شيء قدير. Ibá ekká buzái di. Hoódde mone mone. Ó huzur, onottún sual gorídde. Huzur, huzur sual gorídde. Ki sual? Óde huzur, onottún sual gorídde, Allattún to kudurot asé bóli hoór buzí farilam. Hé? Sokka geladde cómot maze át kiyólla lula gorí no dilú? Hé? Allah endilla zena gorédde cómot maze tákor maze kiyólla mari no felailo? No buzó? Allah endilla zua kéladde cómot maze tunot kiyólla mari no felailo? Eén hoiyóre zodi honókiye sual gorédde óile, إن الله على كل شيء قدير, ibár uore zodi sual gorédde óile, taré juab di diba. Ki juab diba? Ekkán asé de nezam, ar ekkán asé de kudurot. Ekkán asé de nezam, ar ekkán asé de kudurot. Gome sallam. Musolmanor jomaator, onorar elakar añár huzur zibá asé, onora bekkúne sinon de huzur, huzurettún onor sur gorónor capacity, power, cókti, kudurot asé né náki nái? Asé né? Ibáye sailé multinational sur gorí zai no faribó? No mate ká? Faribó né? 3700 tikka loi zai no faribó? Faribó. Tobe sur goré né? Náki goré? Goré né? No goré. Huzurottún sur goríbar kudurot asé né náki nái? Mato na? Asé. Sur goré né? No goré. Musolmanor jamaat ól, Allah sokka gelar de cómot maze át lula gorí felai fare, Allattún kudurot asé, tobe no gore. Tobe ki no gore? No gore de kiyá? Allah hoódde, ó bonda ól, tuáñrattún pawar asé sokka gelaibálla, añí tuáñrare hud muktar banailam. Ek din no ek din onor goitté goitté buzó no táibo de. Atikka demakot endilla ait fariya, añár baf to duniyaittún furai giyé goi, añár maa yó duniyaittún furai giyé goi, añár dada furai giyé goi, añár nana furai giyé goi, ek din añí yó furai zaiyum buli hoi, honó ek din buziyóre firi aile, añár bonda óiye jonnot táibo de, añí Allah ettór maze beci kúci óiyum. Bonda jonnot fonnan sa né náki Allah jahannam fonnan sa? No matilo ká? Ó elakar maa boinain, zena goródde cómot maze tuáñre no maredde kiyólla hoi faro né, honó din firi aiba buli hoiyóre. Allah formadde, añí tuáñrare rosir bunda kúli di de. Ebbe en mone no goris, gujja dóri no táki mone no goris, gujja dóri raikki de, ek din no ek din onor rosir bunda zettór maze kúlli ói zaiboi, ek din no ek din dóra háiba, rosi than foille buzi fariba. Zemon, añí onorare hoi, goto hailla, ho tarik giyé? 26 tarik. Goto hailla ho tarik? Goto hailla 26 tarik, 8 mac, 2026, Nepal hoiyóre ekkán decor nam onora honókiye fúinno de asó né bái? Goto hailla 26 tarikor maze Nepal hoódde zaga yíanor maze hotát goríyore Cainattún ó bái guda uggúa báñgiyóre, ene guda báñgiyóre en faní aiccé de, 2 minitor bútore ekkuare cóor bekkín dhubi giyé goi. Kiyólla hoi faro né? Kiyólla? Ó elakar báiyain, naformani goródde báiyain, gom gorí fúni raiban. Gom gorí fúni raiban, gom gorí fúni raiban. Sokka kéla bad di félo, zuwa kéla bad di félo, zena gora bad di félo, beforda sola bad di félo, cámi no táile mobail loiyóre endilla onor monku hotá honnán bad di félo goi, kiyólla hoi faro né? Allattún kudurot asé, ek din no ek din tuáñre buzáibo, buzí fariba. Kiyólla hoi faro né? Goto hailla 26 tarikor maze Nepal hoódde zaga yíanor maze musolmanor jamaat ól, dec yíanor maze Cainar dhakottún bóle musolmanor jamaat ól en babe báñgiyóre faní aiccé de, 2 minitor bútore ekkuare cóor agagura dhubi giyé goi. Kiyólla hoi faro né? Kiyólla hoi faro né? Ei bosór 2026or maze, Januari macor maze bóle, Nepal hoódde zaga yíanor maze, dec yíanor maze bóle, onor Hindu ókkol beci asé bóle bái. Januari macor maze Hindu ókkole bóle mosjidor elakar, mosjidor cámnottún bóle dhul baijja baijja de cómot maze Nepalor musolman ókkole hoódde bóle, tuáñra ebadot goródde cómot maze añára honó nocca no gorí, tuáñra ebadot goródde cómot maze añára honó disturb no gorí, añára mosjidor maze ebadot gorídde cómot maze tuáñra kiyólla tal baijjani baijjor buli hoi, zettót maze objection gorílo, ó Nepalor Hindu ókkole bóle musolman ókkolor uore zulum gorónor baade mosjid tán udda bóle báñgiyóre dorbodor gorí felailo. Hon macot? Ek macot Januarir maze. Yar baade Februarir maze abar zettót maze mosjidor maze musolman ókkole ebadot gorédde asé, etúnor maze zaiyóre zettót maze tal baijjar, etukkúnor maze zaiyóre bóle musolman ókkole mana goijjé de tolla, musolman ókkolor uore zeén fare eén zulum gorónor baade, mosjid uddá ottásar gorónor baade, Allah hoódde rosi lamba gorí di de, rosir gujja añár átor maze asé, ek din no ek din dóra hábi. Allah cóor yíanoré goto hailla 2 minitor bútore ekkuare dorbodor gorí di felailo. Théng siri giyé goi, théngor gá théng, hátor gá hát, feçor gá feç ói giyé goi, fañs tala bilding 2 minitot ekkuare faní. Subhánallah hoó na bái. Ó elakar báiyain, sokka gelodde tor hát onor lula bananor pawar Allattú asé né náki nái? Zena goródde maiyafua zenar obostár maze toré dóribar pawar Allattú asé né náki nái? Onor alga morotfuar loiyóre mobailor maze endilla hotá hoódde mahála ókkol gal bondó goríbar pawar Allattú asé né náki nái? Allattún pawar asé, tobe onorar rosi lamba gorí diyé de. Allah pak Porwardegare alom sailé Nepalor cóoror moto ekkuare dóngco gorí felai fare. Nepalor cóor ekkuare dóngco gorí felai. Musolmanor jamaat ól, gom gorí buzí raiban. Nomazor azan dedde óile, añí arekkán hotá hoi felai. Yián ki? Edin na aró Balohári tó hoiyé añí hotá yián. Elakar manúic ókkol zetará asón, murubbi ókkol asón, alem ulama asón, endilla onor noujuwan báiyaindor bútore kessú bála fuain ókkol asé, un bekkún miliyóre ekkán bollokor maze zodi musolmanor jamaat ól endilla 40 zon, 50 zon eggúa jamaat banai de óile, ibáye zodi azan donor baade honókkan duanor maze sokka kélar de óile, honókkan duanor maze TV solar de óile, honókkan duanor maze mobail loiyóre endilla honókkan jinis sar de dahá giyé de óile, nomaz nofori boi táikke de óile, musolmanor fua ibáre 40 zon bekkúne zodi zaiyóre buzar de óile, nuai faribó né hoó sai? Nuai faribó né? Faribó né? 40 zon fuañti zar de óile, íte zodi geñçai gorer de óile, bekkúne át sai dóri, théng sai dóri mosjidot anibar pawar asé né náki nái? Kiyólla no de hoi faro né? Ó murubbi ókkol zetará asé, tarár dilor maze dhor goli giyé goi, atikka maribo falla, tuáñttún yián ká nuaiyér zehénor maze, íte ekzon asé de, fuañti 40 zon así, 40 zon eka fas óiyore, endilla azan di baade nomazor obostár maze, dhákottún duanor maze, thiring thiring gorí tal baijjai baijjaiyore gan sar de báiyain zetará asé, filim sar de báiyain zetará asé, sokka kélar de báiyain zetará asé, taráre dawot di saiba, mane de óile alhamdulillah, no mane de óile ítar théng bángi di felaiba. Sailé no fare? No fare? Gorí só na. Gorí só na. Sorkare dónnobad dibo. Sorkare dónnobad dibo. Tuáñre sagotom, welcome zanaibó. Kusu goríbo tuáñre. Gorí só na. Tui to no goró. Doro tui. Añí hotá yián kiyólla hoiddé, bollokor maze songgothon bano. Bollokor maze somaz bano. 40 zon, 50 zon, ek bollokor maze hompokké 20an ki hoó de, 50 songgothon nái? 50 songgothon nái? 50 góror maze 50 murubbi nái? Un bekkún ettefak ó na, keéngori nuai fare de sai? Keéngori nuai fare de sai? Yá haré hoiba? Górottún neeli aiyér de somot maze, góror maze musolmanor jamaat 4ta baze fán baire mobail sibiyóre góille de fua ziba asé wa. Íba ware hombol zafai di tui nomaz foittó aiyós de bái, tui hondilla songgothon goríba? Tui keéngori songgothon goríba? Kiyá? Tuáñr fua wá de tui nelai no faro. Thík né bethík hoó na? Musolmanor jamaat ól, etolla buli somaz beci hóraf ói giyé goi. Etolla buli onorattún, añárattún aró beci húciyar ówa foribó. Somaz zodi thík gorí no fari de óile, hok din baade dekíba de tuáñr fuain cán bekkún hóraf ói zaibo. Bekkún hóraf ói zaibo. Saiyó na. Eçé ekkán ekkán hotá añí onorare yad gorai diddiya. Keén? Zedún fuain háfez ór, zedún fuain ki ór? Háfez ór. Un bekkúnor bútottún 100 zonor maze 10 zone tarabi forai fare, aró 90 zone tarabi forai no fare. Mone naki no? Ók hotá né misá hotá yián? 10 zone fora de un hondilla foribo? الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين، الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم. الله أكبر. Iín tarabi óiye na? Nokole kufur, kufur no bacot buli, tin lagori, hoijjin lagori, hoi diri añí. Tarabi óiye na? Aste aste fora foribo. Hondilla fora foribo? الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Aste aste fora foribo. Eén hoiyá de to dá tarabi fora faitam no. Te fora no faribo buli. Keno? Itattún fonná fora zargói, itar aste foitté óile fori no farer kiyá? Itar gezar maze bul óiye. Kiyót bul óiye? Gezat bul óiye. Kiyólla hoi faro né? Ite fonná foredde somot maze nomaz no fore, ite fonná foredde somot maze sokka kélaiye, ite fonná foredde somot maze gaar maze jasi gat diye, ite fonná foredde somot maze sulore soman gori no haçe, ite fonná foredde somot maze ustador loi beyadobi goijje, ite fonná foredde somot maze bafore mariyore dat zari diye de tolla, Kuran Corif foredde somot maze aste foitto hoile, zeéngori forile suwab fa za, eéngori Kuran Corif fori no fare. Zeéngori forile Allah naraz ói, eéngori fori fare, zeéngori foitto hoile suwab fa, eéngori fori no fare. Kiyá? Allah itare foitto no dedde. Foitto no dedde hoidde, kiyá naforman de? Añí bekkúnore hoinna. Añí gommunore hoinna. Namatar añí gommunore hoinna. Hóraf funore hoidde. Hóraf funore hoidde. Yar hodún cúru goijje. Hoi felaiyum de bekkín. Ar hodún cúru goijjé ki befar na? Jubba uggwá gat dibo, háfez óiye né no hon óibo, cúrut ek paranik foijjé diri háfez sáb bóle din zon dóri felaiyé bái, añár górot dóri felaiyé di. Añár górot mazé rumor mazé añí duñjja ekka górot zai gúm zaiya. Madrasa Dhaka mikká óiye dé uwá, Belalor madrasa, ar Jamia Belalota. Góror mazé gúm giyé dé cómot, hotát gorí añáro duaror mazé zaiyóre bái, eén cúndor gola, gola uggwá bái, beci cúndor bái, thiañ tulodde bóle bái, 10 tikka gán di añár bái bou óiye, añárottú no de, añárottú mamma nái de, hísafe no aiyér uwá. Guraiye tará gúm giyé uwá. Tui taráttun 10 tikka gán diyé, Kuran Córif kúzedde, ki kúzedde? Kuran Córif kúzedde, keén cúndor gola. Marhaba ya marhaba ya marhaba, rahmatul lil alamine marhaba. Ya Allah pak, ya arhamar rahimin. Ó Allah, 10 thiañ diyé de bái, 100 thiañ dibálla power, capacity, kudurot asé Allah. Ó Allah, añár boinore ekka gorí kudurot de sana, toufik de sana. Allah, uggwá Kuran Córif dibálla ekka kobul gorí lo sana. Hoódde, añí ar gúmot táin no fari to, ki somosya? Zai sailam, íba bóle háfez sáb, hoóde añáttu ezzon asé, 100 fuain asé, añáttu háfez sáb asé, añí netagiri gorí de, beton di no fari de aiccí de, Kuran Córif nai de aiccí de, en hoór. Nerilam. Neriyóre dhaikké kiyá yó. En hoiyóre zettót mazé górot gelailam, óbe añáre siní felaiyé, kiyá cuñçi en, ek házar kiyót dahá de uwá, YouTube ot dahá de. Cuñçi en YouTube, Facebook, Bitmain or mazé bar bar dahá de, tolla háfez sáb íba añáre siní felaiyé bái. Siní felonor baade cúndor gorí buwá goráiyore faní taní hábailam. Faní hábaonor baade fusár gorílam, háfez sáb, asóle háfez sáb né? Hoóde asóle háfez sáb. Bála hotá. Tuñí dua goródde hár dorbarot? Fusár gorílam de. Gom gorí hotá buzíyon. Dua goródde hár dorbarot? Hoóde Allar dorbarot. Allah kobul gorón nan só náki kobul no gorón nan só? Hoóde kobul gorón nan sai. En hoiyá dibare hoilam de, tuñí dari kiyólla cáçila hoó sai. Dari cáiccó de. Dari cáçi uzure dur dur gorí felaiyé. Beçainde tin no siné. Accá, manúic en bekuf táki bóli tháijje diya. Tuñí har hañsé dua goródde? Hoóde Allar hañsé. Allar hañsé dua goríle tuñí bekkúnolla dua goródde, nizolla baade beçi íballa dua goródde, Kuran Córif loibálla bóli hoiyóre. Tuáñr galor maze dari kiyólla cáçi felaila? En hoiyé de bái, suk tuk dhoóñr gorí felaiyé, añáttun kóma saá cúru goríl. Añí to toré sóosóri no diyum, añí age zaile dóri felai di. Añí nokolbazi ebbe dei no fari di. Etukkún maze íbattún fusár gorílam. Tuáñr rocid bok hoçé hoó sai? Madrasar document hoçé hoó sai? En hoiyé de hoóde rocid bok uore uzur uggwá asé, añárar dhoóñr uggwá asé. En zettót maze hoiló, taré hoilam de, thík asé, nombor uggwá de tuñí zai no faribá. Kiyá íba zaile tañí laçi salan dile tuñí no faiyum. Thík né bethík? Laçi salan dile tuñí no faiyum nái. Hoóde uore uzur asé, nombor uggwá do. En hoiyé de hoóde nombor uggwá asé, kintu nombor íba ehón no zaibo, mobailor sim bodoli felaiyé. Ki bodoli felaiyé bóle? Be Hudar kosom gorí hoódde na, ek lofzó misá hotá nái. Mobail ki gorí felaiyé? Hoóde sim bodoli felaiyé. Sim bodoli felaile hombol lokkot hoó, íbat zai rañt, íbat zai rañttún dahá gorá foribó. En hoiyé de bái girgira hañfai cúru dóriló. Forottún hoódde asolor maze añáttun hefzohána nái, asolor maze añí feçolla gorí de. Kiyólla goró de bóle? Te añí hoóidde tui feçolla goró, thík asé, feçolla hoó sá. Hefzohánalla Kuran Córif, hefzohánalla beton bóli hoiyóre bór kiyólla dóro hoó sai. Hefzohánalla Kuran Córif hoiyóre zodi Kuran Córif lodde óile ók hotá náki misá hotá? Mató na. Misá hotá. Endilla hefzohánar betonolla hoói lodde óile ók hotá náki misá hotá? Misá hotá. Ei hísafe misá hotá hoiyóre thiañ ún loiyóre hádde óile jayes óibo náki najayes? Najayes óibo. Ó bái, najayes kiyólla hoór? Hoó sá na, añí hái no faridde, añí loi no faridde. Etolla bóli onorar hañsé háttain to aiyédde. En hoiyóre hoó sá na, tuáñlla hálal ói zaibo. Buá goráiye. Buá goráiye uggwá hádis boyan goillám. Allar nobir dorbaror maze manúic uggwá aiyóre hoódde, "Ya Rosulallah, añí hái no faridde." Ki no faridde bóle? Hái no faridde. En hoiyé de bóle musolmanor jamaat ol, nobiye hoódde, "Tui no magis, keéngorí tam?" Hoódde, "Tottún góror maze honó thiañ foicá asé né?" En hoiyé de hoódde, "Hálka gorí thiañ asé." "Hodún asé?" Hoódde, "Ekkán kurul kini faribi né?" En hoiyé de nobiye hoódde, "Kurul ekkán kini faijjó de óile, kurul lán loi loiyóre onor murar maze zaiyóre, gas gusala haçiyóre tui sol goi, tar baade yó no magis." Tar baade yó ki no goris? No magis. En hoiyé de bóle musolmanor jamaat ól, e sáhaba keram ibá murar maze zaiyóre bóle cúndor goríyore gas gusala haçonor baade, kessú besiyóre besite, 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 thiañ foicá onor baade bóle, dui ek dinor bútore, dui ek macor bútore bóle Allar faisala, e sáhaba keram ibá bóle boro uggwá bebecai ói giyé goi. Allah borkot diyé né naki no de bái? Magedde ibáttun misá hotá hoó forer, magedde ibáttun bout dhoilla batfari gora forer. En zettót maze hoilam musolmanor jamaat ól, háfiyore añáttun bar bar fot dóitto sa, añí hoidde fot dóra no foribó, ókkan goribi de ham. En hoiyé de, nam muk andar gori félaiye to. Añí hoidde góror góre, ekkán 100 thiañ ano. Hoóde 500 thiañ eçé. Hoó cóti bóla, 500 thiañ. Hoóde 100 thiañ nái, 500 thiañ asé de, ar oinno thiañ asé né? Hoóde ekkán 50 thiañ asé, 50 thiañ ano. En hoiyóre 50 thiañ un dilam, madrasalla didde no, betanolla didde no, Kuran Córifolla didde no, tuáñre nasta goríballa didde, un añár fokkóttun nasta háiba. En hoiyóre nise así duñrai dilam, batfar dóijjilam de, ki dóijji de hoó sai? Batfar. Añáttu laiggé de, ene Kuran Córif, Kuran Córif hoilla fore de no, no óibo? Be hafez no, ki no? Hafez no, ar uggwá biyaram dóri di félai. In somazor gin dóri de zaga. Ar ekkán biyaram dóri, yián ki? Musolmanor jamaat ól, hefzohana bainde, ki bainde? Hefzohana bainde. Hefzohanar maze hono dóronor bajet nai, hono dóronor hono dhagottún beton no fa. Ki no fa? Beton no fa. Ibáttun gór ekkán salano foribo. Koumor fuain fora fora táile mane cúdu góror maze yó bazar sazar laibo né naki no laibo? Beton hono mikkáttun no faradde, fáti ódun baire bóla bái. Awam. Kuran Córif gom gorí no aiyé, kintu gola bái cúndor. Jazakallah hoi zane. Jazakallahu ta'ala khairan kathiran kathira wa atakallahu ta'ala baitan fil jannah. In hoi zane. Aró ho. Utor de lamba rasta, fuk duari gór. Koborostanottu dhak maredde nolor bammar kobor. Intun hoi zane de wa? Beçiyain de, beçiyain de foran norom. Itara biccác gore. Fáti uggwá zaiyóre hefzohanar maze zaiyóre hoódde, hoódde onolloi dhil gora foribo. Ki gora foribo? Dhil gora foribo. En goiyóre bái, itattun rocid bok uggwá loiyóre, rocid bok banaite beci thiañ no fore, 50-60 thiañ hóros óiye de, uggwá rocid bok. Rocid bok uggwá loiyóre musolmanor jamaat ól, hefzohanar hafez sábore hoódde, tuáñre mace 2000 thiañ dóri dile óibo né? Ibá to 200 thiañ dóri no fa, hono mikkáttu no mate ká? Hono mikkáttu baáttu 200 thiañ dóri no fa. Ibáre 2000 thiañ dibo hoile kúci no óibo? No matilo ká? Kúci no óibo? Hoódde thiañ 2000, 2000. Uggwá rocid bok loi zaiyóre mastiya sanda goijjé de musolmanor jamaat ól, hefzohanar betanolla buli hoi, folana hefzohanattun añáre sófir fathaiye buli hoi, folana hefzohanat Kuran Córif lager buli hoi, folana hefzohanar maze sular lager buli hoi, folana hefzohanar maze fen lager buli hoi, betari lager buli hoi, mastiya sandar gorí faiyé de 50,000, hefzohanat diyé de 2000. Hefzohanat diyé de ho házar? Faiyé de ho házar? 50,000. Aró ho házar hái felaiyé? 48,000 thiañ hái felaiyé. Hálal óibo né háram óibo? Dhoóñr gorí mató na, háram óibo. Endilla manúic dóri dóriyóre report diba. Taratari mobaile bidiyo gorí felaiba. Ín kiyólla hoitó fare na ta? Há, foijjé de alem ulamar ayat. Ín kiyólla foijjé fare na? Uggwá alem, prokrito alem, háñti alem, muhákkek alem. Íba uore madrasar maze fuainor fonná foraibálla raila, íbar fisone nomaz forila, íbattún fuaye foraila, íbar beton dódde 3000, beton dódde ho házar, íbare besi besi hái feladde macor maze 1 lak. Macot ho lak? Biccác no lage? Biccác no lage? Engori dún sói. Dheila banai de, dheila, dheila. Onora imam sábottu usar gorí só, dheila asé né naki uggwá nattú luddu asé né? Utattú dheila asé. Ibare ibe ibe sedde. Ibare honna ibe sedde. Ibe ibe sedde. Accá, ibare zodi ibe no besito buli, ibe zedin sanda gore eriya, zedin soba gore ya, edin utara uggwá Kuran Córif di felaiyé, uggwá betari di felaiyé, ekkán sular di felaiyé, homi giyé goi, ín no dito buli, ibare zeçé 500 dito, eçé 1000 no dito, dito na naki no dito? Uiba or di felaiyé de, kiya? Battar ókkol ore di felaiyé de. Ín hákikot dóri felaiban. Ebela aiyó. Ó madrasar maze háñti háñti fonná foradde uan. Dóra foradde, ula foradde, sum foradde, carum foradde, ponjum foradde, yar baade onor haftum foradde, cócum foradde. Hádis foradde, Kuran foradde, ze háñti madrasa asé uá, ínottún zettót maze sanda goittó aiyé, beçiyain de hoódde, bosóror maze ken onor 10 bar sanda. En hoó. Asól maze madrasa iyan 10 bar aiccé de naki fati ungil de? No mate ká? Yedin nana hoódde, hoódde en bairar dogan sanda. Ki bola? Age tañí ette sanda goittó de, cítkale ya baire ke sanda gore, iín ki sanda asóle madrasattu goredde naki fathi un? Namazor ká hoiddé? Midiyar báiyain iín beci beci prosar goríban. Somaz borbad di féledde une. Somaz borbad di féledde. Arekkán hoi. Iín hoi félaiyum de ze sak gorí. Keén? Musolmanor jamaat ól, e rasta bái añçi zaibar somot maze magoinna hom né naki beci? Mato na? Magoinna zetará asé, tará beci magoinna, magoinnar bútore nokol aigiyé goi. Magoinnar bútore ki aigiyé goi? Nokol aigiyé goi. Musolmanor jamaat ól, notun musolman óiye de bóle, íba uore sailam de, íba e elakar maze magite magite, edin na Hattol Gattala bazar ziba asé uwa, bazaror mosjidor maze juma forai, juma forai raidde somot maze, zuhuror fore Mora Gattalar yiántun aiccí de somot maze añár CNG ziyán asé, yiánor maze uggúa manúic uiththé, ziba notun musolman óiye bóli hoiyóre musolmanor jamaat ól, magite magite Luntingottún aiccé bóli hoiyóre, onor 8 bosór ki 8 bosór dekí de íbaye magedde thiañ foicá loi, añár CNG maze uiththé de, añár cuñçi yián no deké de tolla, muúntun boiccé de tolla, taratari dekí de bazi, onor Indiyar gán sári diyóre hanor maze earphone dhúkai dilo. Hanot ki dhúkai diye? No matilo ká? Earphone dhúkai diye de ki saádde? Indiyar film saádde hoçé? CNG-t hoçé? CNG-t. Gaat maze diye de jubba. Gaat diye de ki bái? Jubba. Jubba gaat diyóre, zettót maze CNG maze film sar, elakar manúic ókkole, sábabik manúic ókkole mone goríbo de íba alem, íba ki? Alem, alem de kiyólla hoódde jubba gaat diye de uwa. Ek nombor ot maze tar uore jubbar gozob foribo, dui nombor ot maze zaimor maze dari asé de darir gozob foribo. Toóu kessú no hoi añí. Kiyá? Solat diba Bangali, solat diba ki gali? Bangali. Añára torkatorki dile fúnibo de hone? Bangali. Íbaye ekka aib goríbo né naki beci aib goríbo? Kiyólla hoi faro né? Añára accílam de somot maze, longi diyan táile ekkán Ruáinggare di félail de uwa. Añára accílam de somot maze, soil 2 kezi táile 1 kezi añárare di félail de. Endilla awa onor ki hoó de garami bái báiye, añárar hakikot zodi zanat dóile, gom hoibo né naki sép félaibo hoó sai? Sép no félaibo na? Arekkán hoi félai. Yián ki fori bañdíyore musolman óiye bóli hoi, aga gura dawot dile tobligor amol gorir bóli hoiyóre uwa. Ene, bekkúa dawot de cómo faile mottor magi bout zagat lob failam. Edinna deilam de Haccó bazaror maze íbare bóle dóri félaiye de, niusor maze dekí de tablet bebsayi. Ki bebsayi? Hoçé asó? Iín hoilé añár ki gom no laibo onorattún? Añáre ebbe no dhakíyo. Añáre no dhakíyo. Eçé. Kiyólla hoór na? Aññí lekin hoi diba. Edin ekkán hoiya. Ezzone komon goredde Masuda bóle añáre hoódde. Nokole kufer, kufer no bacot. Hoi félai diri. Añár wasor nizottú komon goredde Masuda huzur. Kiyá hoi, ki hoi de hoi faro na? Ganor maze talka diyé sen hoi de tolla. 25 bosór gan maródde talka dili tui. Eén hoiyé de bebsá goródde tui, eén hoiyé de uwa, yián Allah añáre Masuda huzur hoilé de. Ki huzur hoiyé de? Masuda huzur añí ek hotá hoi félai de. 25 bosór gan aiyér, 25 bosór gan aiyér, toóñca goiddé, forottú zaiyére gan no diyé de tal di. Ki di? No matile ki di? Tal di. Jayes na najayes? Najayes, najayes fúnai bolla nai, Rohingya ókkolore 15 din age lóti dawot dite tui. Thík né bethík? Musolmanor jamaat ól, hók hotá bafor kulot boi hoó foribó. Añár fua, añár fua buli hoiyóre, añáttu ador lager buli hoiyóre, añí natthe di fariyum né? Añár góror mazé aiccó. Añáttu ledhe tará duizon añçer, ala dile ar ekzon iya 5-6 mac furar. Tin umorottu. E duizon duwa fua asé de, sul haçi diya fore de, fuain unor matá só goi. Alhamdulillah, fohór gorí hoi faijjum, fisottún zendilla, muúntun endilla. Añár fua ibáre, fisottún añçe di muúntu lamba gorí ditam buli kador lamba tu. Adolla hoódde iniriya. Gorí no faittam? Kiyá? Añí amol no gorí, añí maincór dawot kene dim hoó? Añáttu age amol gora foribó. Etolla añár akol óilo ti añí zeddúr fari eddúr age nize amol goríbolla cesta gorí. Toi dawot di de añí. Zoutokor waz gorí, beci hora gorí, théng mari félaiben hoi de añí. No mate ká? Théng mari dite hoi de. Kiyá? Añí onoráre hoi. Onor elakar maze maiyafua uggúa saite aiccé de óile huzurore dhake né naki no dhako bái? Dhake na? No dhako malla? Ene musur musur mari di félo de malla. Huzurore dhaikko de somot maze, ze somot maze onor ki hoó de zoutok kúzile, e somot maze huzur eçe accíl né naki no accíl hon sai? Accíl né? Huzur honodin zoutok óile are fitte né? Muúntu hoi félai diri, hotá ar yián. Zoutok saiyé de ibáre, honodin fitte né? Añí hoi de hondilla hoó na, zoutok saiyé. Thiañ 2 lak thiañ diya foribó, en hoilé uñciyari di diya. Ítare cúndor gorí duar mani hora gorí fiçiba. Hora gorí fiçiyóre bidhiyo goríba, fiçiba din. Bidhiyo goríyóre neçor mazé sári di félaiba. Ibá ki fiça? Ibá zoutok fiça. Ibá ki fiça? Zoutok fiça. Endilla gorí zodi onor elakar maze bar bar zodi zoutok fiça diyé de óile, zoutok kúzibo né ar? Kiyá, fiçare ki uddá dhora? Bút uddá dhora. Fiçare ki uddá dhora? Bút uddá dhora. Asóle keén? Cúndor gorí hána fina gorí diyé, fásai cúdu hondilla kúci óiye. Góror maze maiyó kúci óiye, Bormat táite lóti gór goillé de maiyafua. Óurot din no faredde maiyafuaye cúndor foralekaye asé, thiañ foicá honde tollai maincé no loi za bái. Góror maze aiyónor baade hozzo bizzo gorí cúndor goríyóre sóol zaraiyé tarálla bekkúnolla hána gorílo. Hána gorónor baade góror maze bekkún zettót maze hána háiye redi óilo, ítar murubbi zibá asé íbaye hoódde hotágan tuli ana, hotá fainal gorí félai. En hoiyé de hotá tuille de cómot maze, onoror maze córno ki dóriba? Murubbi íbaye hoódde, zerfar murubbiye hoódde, añárar maze córno dóriyum de 8 ana. Ho ana bóle? 8 ana. Uitarot hoódde, córno 8 ana di faijjum, thík asé, 8 ana foriman tuáñttún zamaire hádiya diya foribó. Íbaye hoódde, zamai zettót maze dir, zerfua zettót dir, hádiya no diyum né, incállah zeddúr fari eddúr dim, en hoiyé de. Hoódde zeddúr fari eddúr no, hádiya ki diba hoó, yián, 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 yián diya foribó, 8 ana ín aiyé, ínor thiañ gún di félo. Ínor ki gún di félo bóle? Thiañ gún di félo. En hoilé mottor. Musolmanor jamaat ól, hotá ín bekkín uibár hanot zar né náki no zar? Húnor. Zerfar hanot zar né náki no zar? Maar hanot zar né náki no zar? Ítarar maze ze asmani kúzer, ze 2 lak thiañ Bangla thiañ kúzer. Musolmanor jamaat ól, elakar maze hóbor loi sailane, elakar maze en manúic uggúa asé de, en manúic uggúa asé de, ya, ze manúic ókkole bosór furai zargói de, honodin 1 kezi mucór gusto hái no fare. Asé né náki nái? Musolmanor jamaat ól, en manúic asé de, fura bosór zargói de, honodin endilla onor góror maze 1 kezi gom mas aní hái no fare. Endilla góror maze uggúa cúndor maiyafua asé de, maiyafua uwá óurot dibar cómot maze tui 2 lak thiañ kúijjós de, taror maze 10,000 gua thiañ honodin zamai no fare de. E góror maze 2 lak thiañ kúijje de óile zerfuare di faribó né hoó sai? Faribó né? Etúnor maze hóbor fúnibar cáte cáte oçagottún maiyó bet bet hañdá cúru dórillo. Zerfuaye nomazor maze dua gorédde, nofol nomaz foriyóre Allar hañsé hoódde, "Ó Allah, ó Allah, bout din bade ekkán gór aiccé de, Allah, tui kobul gorí lós na." En hoi dua gorédde cómot maze oçagottún abas zibá aiccé uwá, ibá fúinne mottor zerfuar sógor faní zorer, endilla onor bouwor maar sógor faní zorer, oçagottún baf zibá asé ibá bóle corme ekkuare neeliyóre giyé goi. Baf hoçé giyói, neeli giyói, hon asé, murubbi uwá asé. Murubbiye bout dhoilla gorí hoi sailé. Sói no fari, enin gótona gótte de tolla hoidde. Sói no fariyóre murubbiye bóle uldha ekkán hotá hoiló. Hóde onoror maze ze fua uwá sór uwá, ze fua uwálla bou sór, fua ibá ki fua? Hóde alem. Ki lem? Alem. Alem ibá hoçé foré? Hóde e bosór Potiyattún farek óibo de. Hontú farek óibo de? Potiyattún farek óibo de. Potiyattún farek óibo zettót maze hoiló, hono koucole bóle, cúndor goríyore bóle, onor fua ibár nombor uwá loi baade, bafo giyé goi, mojlis báñgi giyé goi, fua uwá Potiya foré de hísafe, Kuran foijjé de hísafe, hádis foijjé de hísafe, bibinno fekí masail ókkol zane de tolla buli, tofsir foijjé de tolla buliyóre, gorib maincór maiyafua buli hoi, gorib maincór maiyafua elóm asé buli hoi, endilla onor ahlak asé buli hoi, fua uware ekká buzái faijjum no buli hoi, fua ibár loi bóle telifon gorílo. Ki goijjé? Telifon goijjé. Telifon goijjé de, eçé hoódde tuáñr bafe 2 lak thiañ kúzer. Zerfua uwá beci layek, kelar dhemor moto zerfua, forir moto cúndor, ahlakor maze Rabiyaye, Bosoriyaye, Bangaliyar moto endilla cúndor maiyafua, ahlak wala maiyafua. Toré hoóidde bái, zibon ná cúndor óibo. En zettót maze hoiló ite hoódde, baba 2 lak thiañ kúijje de néki? Hóde 2 lak thiañ kúijje de. Hóde 2 lak óile yián aññí hoi faittám buli honódin kobul no goittám. Hóde kiyá? Hóde añáre bout zagattún 5 lak thiañ dibo hoór. Ho lak thiañ dibo hoódde? 5 lak thiañ dibo hoór. Musolmanor jamaat ól, endilla zibá 5 lak thiañlla buli sai táikke, ibá gom alem né náki damic alem? Damic alem. Ó báiyain, gom gorí fúni raiban, añár uore honókiye rag nogoríban, aññí ek hotá hoóidde. Ehónor cómot maze biya cádir masalar maze zedún zoutuk lodde asé, bec bák onor beca beci furuinna fuainde zoutuk lo. Moloi óile ekká bec gorí lode bóle. Moloi óile ki gorí lode? Ítar maze mucót muc bolaiyé de bóle, ki bolaiyé de? Muc bolaiyé de. Añáro fua hafez, añáro fua alem, Fotiyattún farek ódde. Eén hoiyóre aró thiañ bec gorí make dóile íba alem né náki zalem? Mató na, alem né zalem? Ó gorib maincór maiyafua, bekkún elakar manúic ókkole hoódde, íba moloir laikká maiyafua, beci ekhlaki maiyafua, íbare moloiye biya goríbou duror hotá, moloiye íbar mikká uddá nosá, bolke maiyafua íbattún forottún zaiyóre, zamai nofaite nofaite, endilla gaza kuruk uggúare biya gora foril. Ítare yó biya goronor baade forottún hóbor loi cád dite bóle yar agottún tinnúa sári felaiyé, hoó sári felaiyé. Eén eén goitté goitté maiyafua íba zettót maze bála ówa, íbar loi zibon goródde cómot maze zuwa kélar din cóit nofaré, sokka kélar din cóit nofaré, feri fiyar kélar din cóit nofaré, cóit nofaronor harone musolmanor jamaat ól, maiyafuaye zettót maze bóle zamaire waz gorílo, zamaire nosiyot gorílo. Zamaiye hotá nomani, beci zettót maze onor somosya gorér, nomaz zettót maze beci foitto hoór, tahajjud foribálla zettót maze dhai de, endilla dindari ostá solibálla zettót maze hoó, hotát gorí bóle ek din na dóriyóre maiyafuare zorai di felailo. Ki di felaiyé? No fúno? Zorai diyé né? Onora yián tó gúrane din né yián. Faça mari yián mari felaiyé de. No mate ká? Ín kiyólla fare na? Sokka no kélaito hoódde, Free Fire no kélaito hoódde. Ó báiyain, gom gorí fúni raiban, añára góror dhake uggúa. Nam no hoiyúm. Añára góror dhake uggúa musolmanor jamaat ól sór, ibá uçí gazar gó. Ibá gat foijjé né hono? Fecák gorán aiccé de bóle, gura fua to fecák goittó, hárai, fecák gorí. Thaim beci ói zargói né hono? Añí hoikká to hoikká zargói hoi no fari. Ó báiyain, amolor niyote fúno, añí amolor niyote hoóidde. Aziya eçé waz táiye diya, sáhebe dawot ziba asé. Íba ek hotá hoó de huzur, onora hañdi hodún diya foribo. Añí hoiyé to. Añí hoóidde waz diba deri saisi to onora zañá diba tañári. Añí hoóidde hoó de huzur no, agottú hoi fela foribo. Añí mone mone goijjí de bec mikká gorí dibo mala. Eén mone mone goijjí to, ta hoóidde saá diba deri, hondilla di zam hoó na. Añí hoóidde tuñí ki di fariba hoó na, edún di faijjum de, edún, edún, thík, osubida nai. Keno? Añí aiccí de ki dibálla? Dawot dibálla. Eçé añí ibáre sibi dóri ar 5000 tiañ hoóile, ki hoó de 6000 tiañ hoóile, 7000 tiañ hoóile, ibá hoó de waz sára no diyum. Ki no diyum? Waz sára no diyum. Eén hoiyóre waz sára no óile ín fúni faittá na onora? Etolla zaá diyé tañára aigí goi, añí eklasor yián buzáito saidde. Añí eklasor sáte aiccí, onora eklasor sáte fúnta aiccó, etolla aijja mosóit furai, Allah kobul gorouk, amin, há. Ekkán ekkán hoibán de hotá. Agore lamba hoó foribó. Bengore baiththá hoó foribó. Foróinna hoóiba, añár cágirit bóle añár hotá no hoiyúm niki? No matiló ká? Tobligor amir sáb íba, onor ki hoó de, jubba gat di bóle íbare, íbar bútore cóitan asé de, enattu no hoó foribó niki? No matiló ká? No hoó foribó niki? Aijja asaror fore boiccí, asaror fore na? Hé, asaror fore boiccí, yiántu añár góror dhake, yiántu añár uggúa taloi mikká asé, yiántu boiccí duanot, uggúa amir sáb, ki sáb? Amir sáb. Biccác goijjé, bok hotá hoóidde, bekkín hotá, añár ki misá hotá ekkán de no. Boiccí de eçé, íbaye añí boiccí de no fagón gorí. Yiántu boiyóre, yiántu wifi asé. Añí ki de wifi ekkán waz tulibálla. Eçé wifi maredde eçé gan uggúa aiccé, ngorra. Buzédde. Ki zedde? Buzédde. Íba ki sáb? Jubba gaadde, ki gaadde? Jubba gaadde de, Allah cúkuriya huzur. Eçé amir sáb ókkole beci cúndor, alhamdulillah, cúkuriya. Tin silla sair mac háçile motor hámaha ki gaaddi féle? Jubba gaaddi féle, yián alhamdulillah. Tobe jubba gaaddi hodún somosya óigiyoi. Hodún ki óiye? Somosya óiye, onora Darul Hikma madrasa asé nise ya, yián ammá na 2 bosór sóri goijjí, hédmot eri. Kintu eddin na, añí uggúa cútir jubba silai, cútir jubba ín ekká beci bori zagói yó. E jubba ín óilde no boro onnán fecon, ín óilde boro onnán fecon. Enkán no matar diya. Cútir jubba íba ki onnán fecon? Boro onnán fecon. Te íba bori zagói to ehón jubba istiri mariyóre ehón gat dile, ebbar boile moto ebbar kurai zaibo, silor dala bani diba no zagói. Íba endilla de jubba. Te íba gat diyóre zai, feçar feçar zoro gore, indi uçí zargói de aññí. Mamu monot torer né? Indi zaidde. Zaidde ar duan ekkán ammai de, eçé to duan hodin no bandila. No mato wa. Eçé to eriya. Zakir Hosenor gottar eriya, eriya. To yián to zaidde, manúic uggúaye feçar feçar zoro gore, dala dala hodin no, sáti no dilo. Sáti in engori diyóre zargói. Añár muk no deké, añáre hoór, "Amir sáb, E ami sáb ikká yo. Añí jubba ki mikká hoilam? Bora mikká sutir jubba. Jubba gat di dibo. Ami sáb ikká yo. To ami sáb hoile añí firiyum na. Ami sáb na. No matile ka. Ami sáb mane añára madrasar maze amiri no de. Añára hono mikká amiri no de. Añí to amiri no. Añí hoile amir dak, añára hoile amir dakibo. Añí no firir. Ei, naka firar. Háite to háiyos, nakar tolottú yaka no firar. Mare. Añí di bái, hono to fisottú than maribo na. Dalla tattú. Ken goittám? Firiyum ne, firiyum ne, ba fitto. Añí hoidde no, fira foribo. Kiya? No firile iba añára ami sáb buli óile no óile duñr neile jubba sai dóri felaibo. Dóri felaibo, hama, obosta endilla lager. Háiyos de nakar tolottú yaka tiya kúzi ratte ke no fira no hodde ba. Fijji. Fijji mata, "Ó ba." Duain naibe, "Ó ba." Onottu koma sai, añí onottu ami sáb ulta jidi. Ami sáb goi hode, baikka goi jidi, indi rasta iyan bad dun, ei jabi, asci ulta jidi, dóri felde sailam de. Ken ami madde hon na. Háiyore bole, duanor baikka, indi no duana hoddar. No duana hoddar. Te okkan okkan foribo? No matile okkan okkan foribo? Kiyólla fori mani tui ami sáb buli hoiyore, dahazor buli hoiyore, thankit goiyore, tablet kiyólla nili? No matile ka? Thankit goiyore thankir estemar zagat de bole, ono gas thankir maze ek thanki kilo zadde. Tablet loi zadde. Iba ami sáb na naki ami sábor name kolonko? Kolonko. Be kolonko, okkan okkan foribo. Fottek partir maze bezal asé. Fottek partir ki asé? Bezal asé. Allah hefazot gorouk, amin hon. Ki hoite sailam de? Ye ki hoite sai de? Há? Há? Zoutokor hotá, ó. Musolmanor jamaat, okkan okkan hoiba, afore lamba hoiba, bengore iyan di di. Afore lamba hoiba, bengore baitta hoiba, okkan hoiba de. Há, afore lamba no hoiba, bengore baitta no, bos cóitan tui. Tui bos cóitan. Bos cóitan hoidde. Musolmanor jamaat, tolla buli onorare bar bar, bar bar hoidde, okkan hoiba, okkan mozin amol goriba. Allahu Akbar, tolla Allah formadde, duniya iyanor maze fathai de, añáre sinibálla, añáre sinta mone hoódde óile, añár kudurot gom gori buzi fariban, añár pawar nai mone goródde niki, duniyar maze táka obostár maze edún coraroti goródde bekkín át dóribar pawar asé, bekkín pawar asé, tobe nezam no zai no deháidde. Ó hoilam de Nepalor gán, yián hoiyí de. Allah ashabe kahfore 500 bosór baade tuille de bái. 309 bosór baade tulilo de. E ashabe kahfore ze 309 bosór baade borabor tuli farilo, íba ekka pawar wala naki beci pawar wala? E Allah ye naformani goridde somot maze zodi Allah than mare dóile Allar hañse dóra háiyum né naki no háiyum, ó bái? Etolla Allah formadde, "إن الله على كل شيء قدير." Ma hala ókkol de tará asé. Ken? Namaz hom fore maiyafuain de. Ki no fore? Namaz no fore. Kiyá? Musolmanor jamaat ól, foróinna fua ziba fonnát dile, efzohánattún, eçakottún golai dile, oçakottún neeli ai zagói. No mate. Asé né naki nai? Edin na gomai ketalan goródde fúnilam de. Hoódde foróinna fua efzohánar maze siyal loi thala mari, zedin dagi ói de bóle, ya, honekka lot faile ekka siyal asé bóle, théngor maze dóri ekka gosá dile beci kúci óibo. Ki thala maijjé de? Efzohánar maze siyal loi thala mari aijjé de. Kiyá? Itar indi golai dile undi neeli zagói. Kiyá? Beram hoçé, gujja hoçé. Gujja hoçé hoi faro né. Efzohánar e matattún golai dile o matattún neeli kiyólla zargói de hoi faro né. Maye nomaz no fore de. Maye ki no fore de? Nomaz no fore de. Nomaz foitto hoile luçi táito de wa. Nomaz foitto hoile gaa fak nai buli hoiyóre bóñt di diyóre, bóñt di diyóre soma haçai de. Nomaz no fora obostár maze e ze fua uwa óile uwa, íbare Kuran foribálla buli hefzohánat dhúkai dile, eçakottún dhúkai dile, oçakottún bair ói zagói. Honó no fore? Honó boitta bala zori gorí dhúkai dile yó, fua íbaye hoó, dañre kurta íba silai zai foribo, íba silai zai foribo. Ene goitte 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 bafe sói no fariyóre tor dhikka fuare fonná no foraiyum buli félai félai. Kiyá? Fuaye fonná no fore de tolla buli. Musolmanor jamaat ól, bekkín óile somossa hoçé hoi faro né, mar bútore somossa. Kiyór bútore somossa? E ki re? Allah hoiyé de. Allah formadde, nekkar maiyafuar diyan sifot bóle, hoán sifot? Diyan sifot. Allah formadde, wallah, Allah formadde, "فالصالحات قانتات." Nekkar maiyafuar ek nombor sifot óilde hotá manoinna óibo. Ki manoinna óibo? Hotá manoinna óibo. Hotá manoinna mani ek nombor maze Allar hotá manibo. Kiyór hotá? Allar hotá manibó, Allar nomaz foitto óiye nomaz foribó, Allar ruza raikto óiye ruza rakibó, Allah za goitto hoiyé ta goríbo, Allah za saitto hoiyé ta saribó. Ek nombor Allar hotá. Dui nombor or maze nobir hotá manibó, har hotá? Nobir hotá manibó. Dui nombor or maze nobir hotá manibó, musolmanor jamaat ol, nobir torika mozin solibó. Tin nombor or maze cámir hotá manibó. Tin zonor hotá mainné de óile Allah formadde qanitat ai mutiat. Qanitat mani mutiat, hotá manoinna maiyafua. Ki manoinna maiyafua? Hotá manoinna maiyafua. Yá añárar maa hala ókkole hotá mane né? Mane? No mane ká? Tui keéngorí hoiyós? Biya goijjé né ki? Hotá mane né? No mane, no mane de yíanor proman lon. Bát rañdíte óile bát rañdí, salan rañdíte óile salan rañdí. Thík asé, ín goríbo. Kiyá íbattún há foredde? Bát no rañdíle íba faibo na? Ín goríbo. Honnán no goré? Ó, Haccó bazarottún aibar cómot maze, 3 mac baade aiyédde cómot maze fún goríyore hoódde, musolmanor jamaat ol, ó folanar maa, hoódde, aññí aiyír, hoddúr aiccó? Hoódde, Renglut aiccí. Táile keén óiye dé, aiyó na? Eén hoiyó. Eén hoiyé de ite hoódde, tuáñre babu góñr uggúa loi dilam de, íba ókke findó. Hó mac baade aiyédde? Aib no goijjó, ín eile gótona gótodde tolla hoóidde. Babu góñr uggúa loi dilam de, íba ókke findó. Eén hoiyé de hoóde, ebbe loi diyó bóli fit bodde malla, eén hoiyóre bái zar marilú. Háñt dhoilla kuttá uggúa azzu goijjíla de wá, íba wá ekká dholiyóre ekká fitfat ói táko nái, 3 mac baade aiyédde. Eén zettót maze hoiló, musolmanor jamaat ol, góror maze aiyédde cómot maze bóle, fúnor maze sala asé, fuaye muti diyé de bac uçér, gusól no goré de hodin hone óibo, górot golibar sáte sáte cincá bac uçér. Gat dite hoidin gat diyé na? Ín no góter gótona eçé, gom ín gat dite né, ín ke gat di fela foredde? Hono mikká beraite zaile ki gat diyum? Nafaingani. Íba nafaingani no na, añára hoddin no fúnodde. Kiyá? Gat di cúndor daháito hoiyé de haré? Zamaire. Íba daháito saádde haré? Bairor gunore. Gom ne hóraf? No matile gom ne hóraf? Allar nobiye formadde, musolmanor jamaat ol, hono uggúa maiyafuaye zodi cúndor cándor góror maze zeddúr asé eddúr gat diyóre zodi hono uggúa maiyafuaye nizor cámire zodi kúci gorí faijjé de óile, eén hoódde óile Allah dile añár maiyafua zibá asé, fua tinnúa óiye keén óiye, aziya lamai ainné fán lager, eén hoi zodi kúci óiye de óile, Allar nobiye formadde sódkar suab faibo bóle ya. Ki suab? Sódkar suab. Gom gorí buzíyo. Hono uggúa maiyafuaye zodi endilla hono cúndor cándor hóor gat diyóre, sunu fouthar lagaiyóre, tel malic goríyóre zodi bairor alga fuare kúci goijjé de óile, Allar nobiye formadde maiyafua íbaye kobira guná gorílo. Ki guná? Kobira guná gorílo. Gom gorí buzíyo. Yá hon zai, góror maze cúndor cándor hóor zin asé, ín gat dite hoile gat de né? No mator ká? De né? No de. Baire neelibar cót gat dite hoó fore né? Dhoóñr gorí no matilo? Hoó fore né? No fore. Tar mani gom manot hóraf, hóraf manot gom goijjé. Gom manot ki goijjé? Hóraf goijjé. Zeçé suab fa, eçé suab no lo. Zeçé suab no fa, eçé ki goijjé? Guná goijjé. Tóile keén goijjé? Gomor zagat maze hóraf goijjé, hórafor zagat ki goijjé? Gom goijjé. Musolmanor jamaat ol, maiyafua íba tóile fol ói giyói, ki ói giyói? Fol ói giyói. Fol haré hoó? Folor tarif aiyé na? Eçé hodún uçér ká? Folor tarif aiyé na? Amar to fol haré hoó, zano na? Fol hoó de gomor zagat hóraf goríle, hórafor zagat gom goillé taré fol hoó. Taré ki hoó? Fol hoó. Uggúa mesal lon. Musolmanor jamaat ol, Sairmuá bazaror maze bóle fol uggúa zaiyóre gom mikká manúic uggúa. Gaa gottor thík asé, Sairmuá bazarot zaiyóre bóle ekkán duanor maze zaiyóre sáat kúñijje bóle bái. Ki kúñijje? Sáat. Añár uggúa sáat do na, eén hoiyé de, duainne bóle 6 lak tiañ arang diyóre, duan diyé de bái íbattún bóle, beínna óite besito boiccé de wá, azinna foijjonto matro 200 tiañ besi faijjé. Arang ho lak? 6 lak. 6 lak tiañ arang diyé, azinna foijjonto 200 tiañ besi faille gom laibo na hóraf laibo? Ocánti mikká no laibo? Kormosari fuaye tinnúa duwa asé bóle bái. Fol aiya zettót maze sáat kúñijje wá, ikká goittinna di bóli hoiyóre, sáat dibo duror hotá, beínna óite besi no fari, eén hoiyóre bóle ekku suaror maze doddorai rokto bair gorí felailo. Hone maijjé de? Duainne, duainne maijjé de. Maronor baade fe, fe, fe gorí gorí mumikká giyói. Hoddúr zai baade arekkán kundháin lot óiye bóle bái. Ítarar maze bóle musolmanor jamaat, 6 lak thiañ, rangor duanor maze besa óiye de matro 200 thiañ. Tobe ziba duainna menejar asé wa, íba wa amir sáb tarar fuañti, uzur tarar fuañti bóle onor uçuk buçuk goré de tolla. Hádis córifor maze fúinne de bóle, musolmanor jamaat ól, Allar nobiye formadde, أول من يدعى إلى الجنة يوم القيامة الذين يحمدون الله في السراء والضراء. Ói maincóre bóle jonnotor mikká age dhaka zaibo. Ze maincé bóle musolmanor jamaat ól táka obostát, no táka obostát, bála obostát, hóraf obostár maze, ze honó thaimor maze Allar taarif gorát táke, Allar cúkuriya adai goré. Íbaye bóle hoódde aziya besa no diri, goto háilla to 50,000 beiccílam. Ei hísafe aziya besa no óile uggúa Allar bonda aiccé bóli hoiyóre bóli, cúndor goríyore bóli, ítare hoódde bái sáhat diyum de no, fol hoódde unottún guná nái, ei hísafe tuáñttún zibá loito mone hoó, íba loi faribá. En hoiyé de. Íte bóle sáhat tinnúa loiyé, houwa, tinnúa loiyé, dóro na kek loiyé deri. Tinnúa kek loiyé bóle dui átot duwa loiyé, gonzi tuliyóre engori uggúa loiyé, boda toda dahá zar. No mate, houwa loiyé de, tinnúa loiyé bóle. Tinnúa loi baade bóle, uggúa yiántun hái felonor baade musolmanor jamaat ól, át ekkán háli goríyore bóle, duan yiánor muúntun muinna mikká ekkán cílor dara loiyóre bóle, duanor menejar zibáye Allar bonda bóli hoi muhábbot gorí sáhat dil, íbare bóle mariyóre ekkuare matá fari di felaiyé. Zibáye ki diyé? Sáhat dibar mariyóre ki fari di felaiyé? Matá fari di felaiyé. Ó, zettót maze kormosari fua duwa asé duwa. E fuain uno bóle zaiyóre hoódde ekkuare boda sibi dóri mari felaiyum de, hare maijjós de tui. En hoiyóre bóle dórodde cómot maze menejare hoódde, íte fol beça kessú no sine, tañr sira dhila sira. Íte maijjé de no, íte ín kessú no sine de tolla, ítare mari laf nái, eri di fela, folor ham fole gorók goi. Maijjé né? No mare. Íba ki de? Tañr sira de. Ki sira de? Tañr sira de tolla bóliyóre. En hoi zettót maze eri di felailú. Etukkúnor maze fol aiyé bóle, sáhat duwa asé duwa. Un loi bóle aibar cómot maze ze duainnaye bóle mariyóre dordorái rokto bair goijjíl, ítar maze zaiyóre bóle sáhat unnún bák gorí dilo. Tarare maijjé né? No matile ká? Maijjé né? Sáhat un diyóre, salam diyóre giyé bóle fol aiyé. Yá keén goijjé hoón sai, zibáye sáhat no de, dordorái rokto bair goijjíl, íbare cílor dola maron accíl náki uibare maron accíl? Íbare maron accíl de, ehón nore. Zibáye susu suar maijjé wa, íbare maron accíl de. Yá íbare aiyóre sáhat un diyé, zibáye sáhat diyé, íbare rokto bair gorílo, mari felailo, mari cílor dola marilo. Gomor zagat ki goijjé? Hórafor zagat ki goijjé? Gom goijjé. Gomor zagat hóraf, hórafor zagat gom. Maincé hoódde bóle, zibáye sáhat diyé íbare na onor somman goron accíl, íbare kiyólla cílor dola marilo? Zibáye suar maijjé íbare kiyólla sáhat dilo, íbare na maron accíl? Ar ezzone hoódde íbar nam eri fol. Íbar nam ki? Fol, mental, mental. En zettót maze óile manúic ókkole buzí faijjé, fol hoóde zibá gomor zagat hóraf goré, hórafor zagat gom goré. Íbar nam ki? Fol. Ebar aiyó sai mahala ókkole, cúndor gorí sunú fouthar diyóre, gom gom hoor findiyóre, kúcbu muá muá gorí, zamaire kúci goríle kiyór suab? Dhoóñr gorí kiyá no hoiló? Sódkar suab. Éçe finde né? Mató na. No finde. Finde né? No finde, zamair muúntu no finde to. Fundor sala loi boi táibo. Mane, ó, talto báiyoré daháiye de óile suab né náki kobira guná? Kobira guná. Talto báiyoré éçe zaibar cómot maze finto hoó no fore. Uite 3 mac fore aiyé de fún gorí baade yó babu got finai no fare. Gomor zagat ki goijjé? Mató na. Hóraf goijjé, hórafor zagat ki goijjé? Zeçé suab fa éçe no finde, zeçé guná ó éçe finde. Gomor zagat hóraf gorílo, hórafor zagat gom gorílo. Córiyotor bacár maze, urufor bacár maze, ehónor maiyafuain, ze cómosto maiyafuain íne endilla goré, onor añárar cómazor maze maiyafua íbare fol hoó zaibo. Maiyafua fol ói giyé. Maiyafua ki óiye? Fol óiye. Kiyá gomor zagat ki gorér? Hóraf gorér, hórafor zagat gom gorér de tolla. Allah formadde, فالصالحات قانتات. Ek nombor or maze nekkar maiyafua ziba asé, íba bóle hotá manoinna óibo. Ki manoinna óibo hon sai? Hotá manoinna óibo. Dui nombor or maze Allah formadde hafizat, hefazot goróinna óibo. Hefazot goríbo de tinnán jinis. Hoán jinis? Tinnán jinis. Ek nombor or maze nizor gar hefazot goríbo. Kiyór gar hefazot? Nizor gar hefazot. Nizor zubanor hefazot goríbo. Honó kiyólla rong nombor or maze lamba lamba hotá no hoibo. Endilla honó kiyólla zena no goríbo. Honó kiyólla mulot gorí moza no dibo. Honó kiyólla hotá hoi moza no dibo. Honó kiyólla sóge sóge saiyóre moza no dibo. Honó kiyólla zena gorí moza no dibo. Honó kiyór gar maze baziyóre CNC maze moza no dibo. Nizor gar hefazot gorón maiyafuaindólla ek nombor zimmadari. Nizor gar hefazot gorá foribo. Ebela aiyó. Dui nombor or maze musolmanor jamaat ól, nizor cámir malor hefazot. Nizor cámir malor hefazot. Cámi giyói bóli tuñí góttun thiañ loiyóre zeén mone hoó eén gorí no faribá. Bout maiyafuain ókkol asé de, besara beci hoctho gorí lesa fiçi loi no fadde cómot maze hamai tamaiyóre musolmanor jamaat ól 5000 gua thiañ hamai adduwa. Hoór biyari aiccé mottor, hoór biyarir loi hotá hoiyóre 1000 thikka matá hol loilo, 1500 thikka táñi loi felailo. Uite añí zettót maze fusár gorílo, thiañ ar 2500 hoçé giyé goi, hóde añí hoór loi felaiyí. Eén hoiyé mottor zil til hoóri dóriyoré hoódde, tui keéngorí añár hoór loi, añáre no hoiyóre hoór loli. Gamor fura meçit felaiyóre thiañ ún zoma gorí de añí ekka goríyoré. Romzanor maze ham hóros no gorí, uggúa sillat zaibolla bóli, toró kessú di ar kessú loiyóre sillat zaibolla. Tui keén eén monga monga hoór loli, eén hoiyóre bóle zamaiye sógor faní fela cúru gorílo. Malor hefazot goijjé né? No goré. Ar keén goijjé? Ó thiañ foicá kessú asé de uá. Hoi no fare man goríyoré bái uggúa aiccé mottor ene 200 thiañ dhúkai di felailé, 100 thiañ di felailé, ma aiccé mottor 500 thiañ di felailé, uite tuáñr adde thiañ ún hoda hoçé añí hoi no fari, tuáñr no far. Sur goríyoré zamair ejazot sára nizor báiyoré, nizor maaré thiañ donnan haram. Thiañ donnan ki? Haram. Thiañ donnan jaiz nái. Yá hoán hoiyé, nizor malor hefazot, malor hefazot gorá foribó. Tin nombor or maze nizor fuain cáindor hefazot, ei yián hoibálla iín hoi aiyí de. Tin nombor or maze nizor kiyór hefazot? Fuaindor hefazot. Fuain cáin zetará asé musolmanor jamaat ól, fuain iínor hefazot gorá foribó. Góror maze boi táikko de uá rumoni, tuáñr zamai te ham goittó giyé goi, fuain ziín asé iínoré cúndor goríyoré alif ba cíkaiban, cúndor goríyoré amma siyara cíkaiban, cúndor goríyoré kerat cíkaiba. Asé né náki nái? Ibá hoçé kerat cíkodde? Ibá hona no foré? Mottor dui din gil, alif bet boccíl de uá, eçé foijjé de iín forar, fuaré for no foraitó hoiyé de. Keén forar? Alif, ba. Haré foradde? Fuaré foradde. Ibá alif niki? Ibá tui no aiyé, hona no foré de? No aiyé to. To fuaré honna cíkai, adob don, cóñço obostár maze har zimmadari? Maar zimmadari. To fuaré zodi górot táite lóti maye mehénnot gorédde óile, fua ibá hefzohánat zaiyóre torbiyotor sáte honna foré, bara hafez bone, bara alem bone. Hozrot Abdul Kadir Jilani rahmatullahi alai eto boro buzurg óiye, ói faijje de har mehénnot to bero na? Maar mehénnot. Maye keén goittó de? Abdul Kadir Jilani rahmatullahi alaire gura táite lóti mehénnot goittó de bóle, moida loi loiyóre cúndor goríyoré alif, ba, ta, sa, iín ki goittó? Cíkaitó. Hé, alifor moto uggúa banai dibo, ó fut ibá alif, 10-12 hái felai faribi. Abdul Kadir Jilani rahmatullahi alai gura fua to, 10-12 zagat kuribar hoiyóre bóle, cíne tine hái felaitó. Subhanallah, hoó na bái. Yá gura etarare beinna fozor ma fet bóro goi, no bóro goi. Goza diyan dile moto zagói náki no zagói? Namaz age zagói náki no zagói? Tui góror maze moida hodin aní thalai ro de, goza banai no zano? Ere bideni goza banar. Añáttu edin ebbe um banai ya. Ta añí hoidde, "Mamma, ma, edin goza kini kore loli, 3 kezi goza." Hoide, "No, iye bohu banai de." Subhanallah, hoó de bái. Goza banai banai fuaindore alifor dhikka banaiban, bar dhikka banaiban, fuaindore iín banai banai, forai forai hábaiban, fuain alem bonibo, Allah kobul gorouk, amin hoón. Abdul Kadir Jilani rahmatullahi alair maye bóle eén goittó. Moida loi alif banaito adoror ma zononi Abdul Kader Jilani. Goza loi alif banaito adoror ma zononi Abdul Kader Jilani. Moida loi loi banai dito alif ba ta ta, moza moza goza hábito fute fonna za, Allattú ekkena fan no za. Hoctho gorí cíka fore elmo hadis Kurani, Abdul Kader Jilani. Moidá loi alif banaito adoror ma zononi, Abdul Kader Jilani. Har mehénnot? No matile har mehénnot? Mar mehénnot. Musolmanor jamaat ól, elakar maze hodún sontoras asé né náki nái? No matile. Elakar maze ekzon arekzonor loiyóre ducmoni goré né náki no goré? E ducmoni goré de ze fuain ókkole mobail gorí gorí ore hoó, añálla 5 lak tiañ bori de, noóile tor fua zorai di felair, añálla 2 lak tiañ bori de, noóile tor fua zorai di felair. Otóba fún gorí ore hoó de, 1 lak tiañ 5 minitor bútore ibár maze bori dile de, ar noóile tor góror maze dhaháti zolibo, fotóttun zaibar cómot maze tor uore hámla zolibo. Endilla ze cómosto fuain ókkole goré, gujja tuwai cógoi, fua ibár ma beci hóraf accíl. Ma ki accíl? Hísab gorí sógoi gorí. Kiyá? Mar torbiyot no fai, mar nomás no foitto, ma forda no goitto, etolla buli ore musolmanor jamaat ól fua ibá dhaháit boinne de. Kempor maze endilla kraim soler né náki no soler bái? Soler né náki no soler? Ene ekzon arekzonore mari ore bóle guli mari di fúrai félaiye. Hoó né náki no hoó? No mate ká? Hoó né náki no hoó? Ek party arek partyre mari ore félai di félaiye. Kiyólla félai de hoói félai né musolmanor jamaat ól, fuaine torbiyot no fai. Uggúa manúicore mari félon nan hottór guná de yián zodi íte zainto bóli, honódin endilla arekzonore zulum gorí ore kotol goitto no hoó sai. Kotol goitto na? No goitto. Kiyá? Ibá no zane. Allah bekkúnore kobul gorouk, amin hoón. Musolmanor jamaat ól, ki buzáito sailam? Ma zodi fordawala óiye de óile, ma zodi Allah wali óiye de óile, ma zodi dindar óiye de óile, ma íbattún fua zibá óibo, fua íba alem bonibo, fua íba hafez bonibo, fua íba dindar bonibo, fua íba onor ki hoó de manúcor somazor maze murubbi ókkolore kodor goróinna bonibo, somazor maze manúc ókkolore izzot goróinna bonibo. Alemore aib no tuwaibo. Alemore ki no tuwaibo? Aib no tuwaibo. Ar hodún asé. Mosjidor maze ai 3000 tiañ di raikké di, bitar ma gulam raikké di. Ki raikké de? Onora bolo kotá asé na, hono? No mate ká? Onora bolo kotá maze imam sáb tarar gulam thík goró na? Mane matar ká goró falla. As-sukutu fi mahallil bayani bayanun. Boyanor zagar maze bóle sukut ektiyar goríle, nizam mari tákile yián boyan goijjé fán. Mesal di uggúa. Bou beci corminda. Bou beci ki? Corminda. Bou fore bóle aniyóre neka dibar cómot maze, hé? Morotfua zibá zibáttun fusár gorédde neka kobul goijjí né, íte hoódde kobul goijjí. Íte to bou tuadde bou fola ma dulla. Bou fola ki dulla? Ma dulla, íte bou tuadde. Uzur kobul goijjí de, kobul goijjí de, ebbe dhor gorí félai. Bou to fusár goijjé la. E folana zi folanani. Folanar loiyóre tore añí neka dilam, kobul goijjós né? En hoiyé ar di bái bóle nizam mari dekí. Nizam mari dekí. Kobul no goríyo no hoó, goijjíyo no hoó, ek ek ki mikká de? Corminda mikká de. Coriyote hoódde, íbaye zodi kobul no goríyore nizam mari táikke de óile, coriyotor mosala mutabek neka ói giyé goi. Neka ki ói? Ói giyé. Kiyá yiántun kobul goijjí hoibar hotá. Íba nizam mari táikke de, zodi beça íba no háitte bóli, hum, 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 hum goittó. Húñc, húñc goittó de. Hoçé de, eddúr zaiyum bóli, hoor ítara kine ehón kúli di zaiyum bóli, hoibo né náki no hoibo? Hoibo né náki no hoibo? Íba nizam mari táke, arek kaka acer, acer de. Eén teén goijjé mani coriyote hoódde íba kobul goijjé. Íba ki goijjé? Yíanor hoódde íba usul óilde endilla. As-sukutu fi mahallil bayani bayanun. Keén hoódde? Hoódde boyanor zagar maze nizam mari tákon nan boyan. Aññí yó fusár gorílam, onorár bollokor maze uzurore gulam faiyé fán goró né, nizam mari táikko goró fán la tóile? Goró fán la? Goró né? No goijjó iín. Leçá ói zaibói sak gorí. Sak gorí leçá ói zaibói goi de. Kiyólla hoiba na? Honó uggúa manúic zodi alemore hékarot goijjé de óile, alem, hákiki alem, honó kusuri sára zodi hékarot goijjé de óile, alemore zodi duk diyé de óile, tuáñre gulam mone goijjó de óile, tuáñttu kessú gorá no foribó, tuáñr góror maze honó nati futi uddá alem no bonibó. Sóiyi fuain tulte mone hoilé, alem ulamare muhábbot goró goi. Góror maze bou thík goró goi. Bou thík goijjó de óile, zibáre tuñí beci ador gorí ar muúntun sul rakíba, zibáre beci ador gorí naththá cát kaçí diba, zibáre beci ador gorí ar jásilo diba, zibáre beci ador gorí 10 kelas fas goríba, tuáñr naformani beci goríbo. Tuáñr naformani? Gulista hoiyóre uggúa kitab asé. Gulistá, gulistá, beci ma, no fore zete, añárar forai huzur. Añára baz gorí foijjí de. Ere gulistá bout de cúndor cúndor asé. جهاں برادر نماند به کس، دل اندر جهاں آفریں بندوبست. مکن تکیہ بر ملک دنیا و پوش، کہ بسیار کشش تو پرورده کوش. چو آهنگر فتن کند جان پاک، چه بر تخت مردن چه بر روی خاک. Rawahu Gulistá. In Gulistá cér. E Gulistár maze ekkán gótna lekédde hondilla ói fare né? Góror maze zibáre beci teltella banaiba, íba tuáñr naforman beci óibo. Zibáre tuñí ador gorí gorí nomás foitto no dhakor, íba tuáñr naforman beci óibo, dolil lo. Ek góror maze bóle uggúa fua, duwá fua asé bóle bái. Uggúa fua baiththá mikká, honór cehérar maze cúndoijja nái, sega tega nái, kessú nái. Saite cúndor no lage, íbare bóle fonnát gélai diye bóle bái. Kiyót gélai diye de? Yáto góror maze, añárar elakar maze saiyó na, somazor maze, zibá ekká dhena musara mikká, íba fonnát gélai diye bóle. Zibá ekká ene dhuwá tuwá dhoóñr mikká asé, cúndor mikká asé, hoóde ítare 10 kelas fas gorá foribó, docá gurát de. Ki gurát de? Docá gurát de, 10 kelas fas gorát dibe, iye tuáñre maribó de lati. Musolmanor jamaat ól, cúndor mikká asé de íbare bóle jenerel cíkkito banailé, Ingrazi cíkkito banailé. Ítare bóle thiañ zedún kuzé edún de, zikká zaito sai ikká zaibálla onumoti asé. Góror maze kintu zibá onor fedara mikká asé wa, íba ware bóle maa bafe engori de inna bara bóle bái honó dam no de. Onor bazarottún ó fua zibá fonná forar, zibá wa jenerel cíkkito banar, íbaye bóle zeto thiañ kuzé eto thiañ de, zendilla hoor kuzé endilla de, ó zibá fedara mikká asé íbare bóle uggúa thiañ yó no de. De no fare. Arek dinna bóle zettót maze boro óilo, duí zon biyar ottó óilo, eto dinor maze bóle bafor loi bóle ekkán zaga loiyóre onor arek góror loiyóre huziya óilo. Huziya óiye de cómot maze musolmanor jamaat ól, etukkúnor maze bóle ó gucthí zibár loi hoijjó óiye, ítar gucthíye bóle toratori zettót maze maitto ailó, bafore zettót maze marer, ó zibá fonná foijjó wa mastor óiye wa, íbaye bóle hoódde añáttun zibon aró beci asé. Aijjó biya no gorí, eçé zodi ehón zaidde óile atikká honikká otorkito uggúa suar maredde óile, otóba ekkán kiris loi kum maijjé de óile, zibon furai zaibo buli hoiyóre, duniyar moza hoza aijjó no buzí buli hoi, fua íba bóle toratori hoijjá diye de, bafore felaiyóre dái giyé goi. Bafore felai ki giyói? Atikká hooror maze atikká meçi teni foribo buli. Zibá fedara mikká asé wa, íba wa bóle onor moidanor maze zaiyóre, cúndor goríyóre bóle onor bafor fokko óiyóre ítarare mara cúru gorílo. Maitte, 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 ducmon ókkolore bóle duñrai donor baade, bafore bóle mari felai diye de wa, etúnor maze bafe bóle gom gorí suk açai saádde, nizor fua zibá dei no faitto, zibá ekká geze ekká yá mikká asé, íba wa bóle louwe thul buthul óiyóre bafore kulot gorí górot loi aiyér. Fusár goijjé. To bodda hoçé? Hoóde bodda yá giyói, hoçé giyói de? Ítattú bóle zibon aró asé, duniyar moza hoza no buzó bóle. Hoóde tui kiyá aiccós? Hoóde baba, aññí asolor maze toré muhábbot gorí de. Allah añár dilor maze tor muhábbot dhali diyé de. Allah hoiyé de, "ولا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما." Aññí amol gorí de tolla bóli, aññí baf félai zai no fari de, bafor hédmot goríbolla táikki de. En hoiyóre bóle nizor bafor bukot baziyóre bóle hañdá cúru dóri lo. Cér forer, آمنم باش، آمنم کاندر میان لشکر خوں بی سره، آمنم کاندر میان لشکر خوں بی سره. Allah pak forwardegare alome fua íbar dilor maze bafor muhábbot, maar muhábbot kiyólla dhukai diyé de hoi faro né? Allare dóri táikkil de tolla buli hoiyóre. Zibáye Allare bad di nomás no foribó, zibáye endilla baire baire duñribó, onor jenerel cíkkito buli hoi, fen bindiyóre onor cúndor goríyóre uzu no banaibó, nomás no foribó, onor gúmottún tuli no di hommol zafai diya yodde wa, íbaye tuáñr formanbardari no goríbo, bolke tuáñr uore naformani goríbo. Etolla onor hákikot, hákikot, hákikotor uore tákiban. Bouwe hosúri goijjé, bouwore cácon zeéngorí gorá foré, eéngorí gorá foribó. Tuáñr bou cúndor bóliyoré, atikká guccá óibo bóliyoré, tuáñr bouwore sát diyó, tuáñr kualot duk laikkó, duniyait duk faiba, ahératot duk faiba. Akérotot duk faiba. Etólla fua zibáre tuáñttú zeéngorí sala fore, éngorí sala foribó. Tuáñttú ze honó ekkán hosúri deikkó, yían tuáñttú fotibad gorá foribó. Ar zetará hosúri gorór, onoráttu ucíyar ówa foribó, diyan hotá hoiyí de. Ek nombor ot maze hoilam de, zetará hosúri gorér, zetará naformani gorér Allah, ítarattú monot raká foribó de Allah kudurot wala. Allah sailé sabi musori di fare né náki no fare? Hotá kúlasa yían. Dui nombor ot maze zetará hosúri gorér de dekór, ítara yó ítarare rukíballa bóli afrán cesta gorát táka foribó. Noóile Allah dóribo de. Nobiye formadde, "من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، وإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان." Deikkó, fotibad gorá foribó. Tóile añár hotár kúlasa, ek nombor ot maze zetará naformani gorór, tará uzu ói zaiba goi. Allah sailé tuáñre zenar obostár maze tákor rakí dit fare. Allah sailé tuáñre sólo hoódde sólot tákor rakí dit fare. Allah sailé tuáñre onor gan fúni fúni gúm zodde, eddurot mari dit fare. Fare né náki no fare? Ek nombor ucíyari. Dui nombor ot maze endilla honikka naformani goijjó, fotibad goríba né incállah? Mate ká, mana goríba né incállah? Ebor lokor maze aziya añí onoráre ekkán jinis gorí dite sair, sámne óite ziín waz goríbo, agami háliya waz hoçé, agami háliya waz óibo de Baloháli 2, onor Moragattala eçé, eçé yó hoiyum, yalé niyot goijjí, yar baador din cónibar din, yíantu Hoiya Baganor eçé óibo, yíantu hoiyum, eilla hoi hoi zaiyum incállah, aziya yíantu lóti cúru óiya. Ebor lokor maze, onor nomazor thaimor maze sokka kélar, nomazor thaimor maze gan fúni fúni duanot boi táikke, nomazor thaimor maze onor, ki hoó de, rasta rasta áñçi áñçi yóre cómoi háçai feledde, únore nomazor dawot dibálla zodi no aiyé de óile át théng dóriyoré mosóidor bútore aní, ozu gorái di, théng duwái di, mosóidor uoror hatare aníyoré tíya gorái dibálla hon hon bái teyar asé, át tulo. Át tulo. Allah kobul gorouk, amin hon. Hóde huzur, át tuli félaiye bekkúne. Eçé honnúaye tuille, zibáye sokka kélaibo, íbaye tuli félaiye. Íbaye tuli félaiye ya. No buzó ba? Ebar hon. Diyan hotá hoiyum. Ek nombor ot maze yían ki mosjid náki duan? Mosjid hoódde yían har gór? Har górot hoiyódde? Allar górot. Dui nombor ot maze forottún uggwá amin hoila de, aminor maáni ki? Ó Allah, tui kobul gorí lo. Ó Allah, tui kobul gorí lo. Allare kobul goitté hoila, Allar góror maze hoila. Yar baade yó zodi tuñí sokka kélodde óile, tuáñr kualor maze zeñça foijjé de. Tuáñr kualot ki foijjé de? Zeñça foijjé de. Maa hála ókkolore aziyattú lóti ekkán ham goríban de. Yían óilde ki? Onor maa hála ókkolor notun notun hoor asé de ín, onor góno góno findáibálla hon hon teyar asé, át tulo. Balazuri, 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 ki re, notun hoor ká? Notun hoor ká? Nai, asé de notun hoor de. Balazuri findáiba de, Balazuri. Gom gom hoor asé de ín, incállah, Balazuri findáiban na? Balazuri findáiban na? No findé de óile hoor ín fura di félaiba. No findé de óile hoor ín fura di félaiba. Yar baade zaiyóre, góror maze sunor fodar asé de ín ekka ekka lagaito hoiba ekka za. Góror bútore abar baire no zaiyo. Ar ekkán ham. Góttun neelibar cómot maze sunu, fodar, tel, wan mecin sen, ator, endilla diyóre, neeledde óile maiyafuaindóre no neelibálla rukíba de hon hon át tulo. Allah kobul gorouk, amin hon. Añára gorí amol, alhamdulillah. Añára górot bail di zana foribó. Bail di zana foribó, bouró hoiyé na uçí. Kene de? Eçé engori giya, ín kela dhála foredde tui, ín bar, ín no dile cúndor de tui. Thík né bethík? En hoó foribó. Ín no dile tor cúndor lage, ín kela diya foredde. En hoiba. Tuñí góttun neelibar cómot tel no diba de, Allah, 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 Allah loi wada goró, añár loi wada goró. En hoó wada goré no fare? No fare? Sunu fodar no diba de. Añára maze hotá hoiya asé. Neelibar cómot maze góttun neelibo, hono dóronor tel, sunu, fodar kessú dewa zabe na. Alhamdulillah no de. Dui nombor, góttun neelibar cómot maze jijik mijik sendal finda zabe na. 100 tikka sendal findi zabi de. Añár bou aijjó foijjonto ór di farban asé, alhamdulillah. Saigói fariba, murubbi ókkol zai. Naki zai, ero bazi lain dóri, ero bou saite aiccé, ó, boni fariba. 100 tikka sendal findi zaibo de. Osubida nai. Ín findi, kiya? Har dá haite zabar dara. No matilo ka? Har dá haite zabar dara. Eng gorí zaibo de. Sáti, añáttu sáti dó nai. Ekkán asé banga sura mikká. Hailla no hoótte, hoçé bóle, ki hoó de, fusti sura gorédde bóle, eçé íba no zaile ham no ór bóle. Íbattu za foijjé bóle, zaibar cómot sáti nai hoiyé beinna are. Sáti táti nai, zoro dibo, hoólla kengori zaiyum za foror hoór hámaha. En hoiyé añí kessú no hoi nizam mari táikki, añáttu asé sáti ekkán loi dite mana accíl, forai giyói. Toi forottú zaiyére, zurottú ma górot zaidde wa, yá ítara inde aái giyói. Tá aiyé goi, sáti hoçé faiyé zoro diyé. Hóde yián loi gilam diya, yián loi giyé hóde honnán hoi fare na? Honnán, eçé hodin no diya. Tip maille moton kúle de, bañdí bar cómot hosto fariya, ín na, ín loiyóre zaiyóre aigí. Alhamdulillah, Allah tuáñre jonnot nosib gorouk, amin hon. En hoilé dóri aigí to. Gorí aigiyé. Yá hodún sáti lode bola bazi, ful diya, ful diya sáti hodún. Engori ful diya sáti in bole 1400 tiya. Gozob kinné de, ki kinné de? To tui sáti en kiyólla foilló? En kiyólla loi de hoidde tui? Sáti en kiyólla loi de hoidde? Namati de hoidde. Añára onaré juab no diban. Sáti 1400 tiya di ful diya, ful diya, ful ful sáti en kiyólla loi de hoidde? Sáti en ki góror bútore melibo de naki baire melibo de? To baire melibar somot maze alga morot fuaindor nozor no za fán gorí Allah, "Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula" hoiyé de no na? Te i sáti en kiyólla loi de? Ó begairot ókkol, loi diyó de un. Kiyólla loi diyó de hoidde? Baire neelibar somot tor bouware ar zonor nozorot félaibolla tuñí só niki? Namati loka. Sá niki? To no saile diyó de. Diyó ká hoidde? Ekkán. Dui nombor ot maze, maiyafua góttu neelibar somot sunú fuçar de tuñí no dekó? Namati loka. Añí hotá aijja hodin bekkán ekkán dóri dilam de. Keén? Neelibar somot maze ful diya sáti, bilkul mamnuun. Mana gorí di félaiba. Bormat hodin sáti nelaiye, huzur, beçi endilla hás gorí hodin sáti nelaiye, 350 tiya hodin besi. Lal mikká ya. Añáttu ekkán loi dilam, yar age yián báñgi giyé de ya. Endilla sáti loi diba, ek kalar, in loi diba, osubida ki asé? 1400 tiya sáti marot de. Hé? Sentar hodin jijik mijik, ó Allah, ki hoitam? Sentar bole ek zur sentar, onor ki hoó de 2500 tiya, 3000 tiya, in lodde itara. In loi loi bare mikká neeledde. In ki? In ki hoidde, akol demak hoçé giyói de na? Allah hefazot gorouk, amin hoón. Ekkán hotá hoilam. Tóile ei hísabe añára amol goittó sailé bekkín dehá zar. Bekkínore añára héyal goríyore somazore cúndor gorí fariyum né, incállah? Sai tóile. Un bekkún ebor lokkor manúic no na? Ebor lokkor manúicor bútottun aziyattún óite nomazor thaimor maze onor dawot diban de, azan dile mottor cúndor gorí manúic ókkolore dawot di diyore mosjidor maze aníbolla mehénnot goríba de 40 manúic tío. 40 zon tíya zagói. Thok thok tíyo no, Allar dahó no. Tíyaite hoidde, ebor lokkottu tíyaite hoidde, murubbi ól no tíyar dakottún. Tíyo. Tíyo, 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 Allar dahó, Allar dahó. Tíyaite, tíyaite, tíyaite. Tíyo na, tíyo na, Allar daháita, tíya zagói. Nomazor dawot diba de tará. Nomaz oto, macállah, 40 zon óite házara. Sai tíyo, tíyo, tíyo. Macállah. Onora nomaz táke nomazolla dawot diban né? Azan dedde somot maze manúic ókkol zetará mobail bai bai, sokka kélai kélai, tas kélai kélai, gan fúni fúni rasta beça tái zagói tarare, zeéngori fare éngori hoói toi fot átot dóriyore, no faillé kulot dóri mosóit aní faribá né incállah? Théng sai dóriyore loi ai faribá né incállah? Allah bekkúnore kobul gorí louk, amin hoón. Boiyó. Boiyó. Ekkán hotá fainal ói giyói, wazor notija bair gorí félai di. In waz hoiyóre gola thani laf nái, ham ówa foribó. Dui nomborot hoiyóm de, zarar zarar maze moloi fuain asé, zarar zarar moloi fuain asé, bangal fuain, gaon awam fuain zetará asé, tarare to homas biyadobi gorí ulta lagibo. Moloi fua zibare tuñí dinor rahabar banaito sór, itar matar maze sul lamba né baiththá sai faribá né incállah? Sai faribá né incállah? Kintu zai matto saiba né, muúntu no dóriba, fisottu dóriba. Zodi muúntu lamba óiye dóile, ehón na fisot duano nizore soman gorí diba. Faribá né incállah? Nomaz táke faribá né incállah? Honó foróinna fuain di jasi gat diye dóile, loi fura di félai faribá né? Onora zodi foróinna fuain di jasi gat di hoó de, "Huzur, 200 tiya dile óibo de, cún gunari no óibo né?" Gunari óibo de, bokku sustu aile, fura diyore tiya za hossó iye, unattu zaiyore loi goi. Añí di félaiyum tuáñre. Toi jasi fura di félaiba. Foróinna fuaindore jasi gat dite no diba. Messi gat dite rongor, jasi gat dite no diba. Neymar gat dite nile jasi gat dite no diba. Begairot ókkol un. Begairot ókkol. Allattú elóm sára Allar naformani goródde. Allah kobul gorouk, amin hoó. Hakikotot aijja goi nokol bazi bad di félo. Allah añára za hoilam, iín mozin amol gorí, Allar kudurotore kudurot sini, Allar naformanittún basi, yar baade zaiyóre, onor zeddúr naformani deikké iínoré fotibad gorí din dormor mikká manúic ókkolore dawot di faribálla toufik dan gorouk, amin hoó. Saiya mara cúru dóriba, mara cúru dórile abar osubida óibo, mara no foribó, théng sai dóri kulot gorí loi aijaiba goi di, mara no forer. Maille abar osubida óibo. Baildi gora no foribó na ham? Baildi gora foribó to. Etolla, onor ki hoó de, nizor zimmadari adai goribo, huzur. Onora to asón. Cúndor goríyore bekkún, hoilam de, 20-40 zon tíya diya. Onora bekkún cúndor goríyore, dawot diyore nomazi banai félaiban. Alhamdulillah, onora mosjidot ai kúci laiggé. Asóle nomaz fore. Tin sair házar, fañs házar óiye, macállah. Allah bekkúnore kobul gorí louk, amin hoón. Maa hala ókkolore forda mozin solibálla toufik dan gorouk, amin hoón. Cámir formanbordar boni faribálla toufik dan gorouk, amin hoón. Fuain cáindore torbiyot di faribálla toufik dan gorouk, amin hoón. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.